แล้วสกายลี่เอาให้เฮ้ยผิดสกายลี่ว้าว so good yeah นี่นับเร็วๆหน่อยมุมในเกมกี่วิ6 15 14 3 2 1 0เริ่มแล้วเอาละเริ่มแล้วอันนี้เริ่มแล้วโอเคได้เล่นสักทีเหี้ยเฮ้ยเล่นโยรุด้วยเหรอเพิ่งเห็นเนี่ยทะลุกำแพง3ตัวเอาเรื่องว่ะเฮ้ยแผนดูกลางโดดดูกลางเหมือนไอ้นี่เลยเนี่ยชื่อเหี้ยอะไรวะกิลัวงามตายตันเพื่อนไปอีก1ทีดีจังเอาตันเยนี่มาสวย1-0ดูดีจัดโอ้โหเฮียสุดเสียงวันนี้สุดเสียงเฮียตันลงแหล่งจัดอะซ้อมมานะพอหมากัดปุ๊บอ้าวพอดทำไมหน้านี้พอจริงไม่เงี้ยบอกนะT1เขามีปัญหาเอ้าลีลาครับบอลแมตครับผมเราแรกไม่นับยังอะไรอิงอย่ามั่วดิเอ้ยเฮียโปรดักชั่นมันแปลกๆว่ะอะไรวะเนี่ยเอาตายอยู่ก็เริ่มอยู่ก็อะไรไม่รู้มือใหม่ปะเนี่ยอันนี้มือใหม่ปะอะไรได้เพื่อนเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวกูลงสนามเลยมีมึงลงไปเลยแบบเป็นไรไหนตรงไหนครับลงไปแก้ตรงไหนครับเดี๋ยวผมเองไม่ชื่อมันแพ็กเอ็กต้าวะนะดูชื่อมันไหนเวลามันฆ่าตายไปชื่ออะไรไม่รู้เย่ยังผิวเหมือนเดิมนี่ว่าเฮ้ยกลางไม่มีใครดูเย่ว่าไงมันโดนกลางยิงได้นะเว้ยเนี่ยเห็นปะเมื่อกี้ม่านมันในนี่บังไว้นะเฮ้ยเดยอนเล่นกันไม่เป็นเลยว่ะพี่สวยโอ้โหเดยอนเมื่อกี้กลางม่านฝั่งนั้นบังไว้นะมีตัวตายจากดูรีเพย์เพื่อนให้กูดูเลยเนี่ยบรรยากาศแล้วเดี๋ยวก็เริ่มเลยเฮ้ยนี่ไงอีกทีคุยรอแป๊บนึงดิไอ้เหี้ยรีบไปไหนอะเมื่อกี้เห็นด้วยกูอยู่เลยพอมีดีเลยพวกกูผิดเลยนี่บ่นไม่ดูเรื่องรู้ราวเลยan agent like Sova to play off the outlaw because if you do some damage with those shock darts or if you get a reveal, there's high penetration on the outlaw, just like the sheriff and some of the other guns, so you can really นกโคตรจวดเลยว่ะไอ้เหี้ยนกโคตรจวดเลยอะหมาไหมสวยไม่สวยวะถ้าเป็นตัวจริงนี่ยุ่งเลยนะแต่ไม่น่ามีใครบ้าทำไอ้กูเลดอุ้ยคมจัดทำไมคมจังอะนั่งรอแบบนักเลงเลยเหรอไอ้คุณลุยโอ้แม่งถือธนูม่านจะตกถือธนูทั้งที่เขาเล่นล่าสุดตรงนั้นไอ้เหี้ย2-0ที่วันไปแม่งเล่นอะไรก็ไม่รู้เขาก็เล่นอยู่ตรงนั้นล่าสุด
and then really isolate some good fights. ไม่ใช่ไม่โดนเมื่อกี้ไม่ Around เกี่ย their ว opponents. And then execute again. I talked about some things that he might have learned from his brother using เค that ซี่ไก่เนี่ย to set himself up for a nice opportunity. As soon as he hears that U-tilt being used, he just swings the corner. Or you can just hide there and wait and kind of hope that the player doesn't really check that angle fast enough. Give yourself a really good opportunity. Well, I posed the question, and the answer has already arrived. Ye has an operator in hand. Oh. You can see it around 4. While he was cutting funds. And ไอ้เหี้ยแม่ the งเอา timer's ร่วม up. เลยว่ะ What happened Rossi Fake news. But that Tell me ติดเมื่อกี้ Not The there, operator is what matters. อ๋อทำเอาเว้ยเอ้าอันนี้ทำเอาไม่ใช่เทคนิคอลพอร์ต แล้วก็มีบอกใจหายหมด Timeout from T1. T1 ด้วยดิ เฮ้ยแก้ไวยังอ่ะ เฮ้ย Well, rejoice. เชี่ยแปลกจัด This one was by choice. Even the fans are แปลกจัดเลยว่ะ I mean, everyone's hearts is เขา just สอบระบบเปล่า really gonna enjoy from เอาแบบ stopping. พอร์ตได้ไหม สรุปโค้ดกดผิด And then โทษ it's ที like, it's a T1 call timeout. They're like, yes. Yes. Well, when you noticed it, I was like, oh no, oh no. เนี่ยพอร์ตโคตรแปลกอะพอร์ตนี้ Pulling out our heartstrings there. เพิ่งชนะมา But I mean, I คนดูญี่ปุ่นเกือบ potentially 50,000 like this a lot. ไอ้เหี้ยให้ดู 50,000 คนรอ But I think that. Oh wait. Oh no. Never mind. Seems like maybe it's bleed. oh, it was Bleed's timeout. Okay. อ๋อ Might have มี been a ทำ misfire. เอาWhy Maybe- would okay? Well, maybe why I would like you it. like? ค่อยสมเหตุสมผลหน่อย It's a T1. แต่ก็เร็วไปไหม Is a lot because มัน this ผิด means อะไรไป that หม they're ดเลยนะ likely ขึ้น that Autumn is ขึ้น anticipating โอ้รายการโอ้ to Ye's hands. fuck, even แม่ง more. เอ้ย And maybe he has an idea of specifically มา how he wants to play that on อยากมีว่ะ defense as a Neon, but now I'm not sure what to think. ต่าง Either way, สแปดเมื่อวานไม่ใช่สแปดตะกี้ snake ก็ bite ไม่ใช่หรอ over ไม่ใช่ there. กูมีเพื่อนที่สแปดอ I ยู่ guess you've got some good escapes, right? You've got Bad the check. vehicle, you've got some ปิงมัน walls. น้อย Oh, you got Ding! it. Oi! Big Oi! carpe. ไม่โดน Shot Yeah. flick, not going to เกือบโดน connect. ละ ลุ้นเลยขนาดนั้นนะ Yeah. Here in the mid from Izu, he's helping clear out that drone. And I really like the scaling so far here เพื่ออะไร for T1, but it's not exactly being matched anywhere else. You can see the double hang back นั่ here นจะมองหน้าทำไม from Rossi and Carpe, anticipating maybe some forward presence coming out of ตัว halls เองครับ rather จั than งหวะ taking นี้ space over in A. ไป มาเข้า And หน่อย this มา is เข้า going ห to น่ be อย tough for T1 because แล้วทำไมเอไม่มีคนเล่นเลยอะ T1 can rotate around the map. It's going to be tough to keep track. ตาย Stop. Crazy guy. สวยครับเคซี่ Yeah, Rossi. เฮ้ยทำไม gonna ชื่อ fall. PAC อ่ะ สวยครับ มากไปอ่ะ สวย ใช่ Izu as well. 2K for him. Lên mày, Crazy Đà. guy. Jumping ชื่อ back ลอสซี่เป็น across. PAC อ่ะ รี นะ เทค4-2รีเทคด้วยกันเคซี่กายอย่าทำอะไรโง่ 2v4. เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย Not พีคเลย very พีค much เลย now. อย่า Side player. ลิลิคอน เคซี่กายHeadshot. Crazy guy stays เล่นละเอียด alive. เล่นละเอียด ใกล้มี We know it's ใกล้มี high. ใกล้มี Position. ใกล้เคียร์เพื่อนไม่ต้องเช็ค ใกล้มี เกียร์แล้ว Dark สวย finds ตาย one. หนึ่ง Spots the other. ดี Hits him ละเอียดยิบ Challenges the fight for one set of มาสแกลลี่ยังอยู่ตันสวยๆจากเย และคู่นี้ครับ ใครบอกทะเลาะกันโคตรคอนเนคชั่น คนหนึงเล่น คนหนึงอยู่ไกล ดี โอ้ Just continues to swing. แล้ว Gets the เหี้ย off คุย shot ดีๆนะ and Bleed เย้ maintains คือเย้ the lead. เยก็ยังแม่นอยู่ Here earlier from Darion. เหี้ยยิงเสร็จ Picking up เรียบปาก those 3 คนละจิต kills is absolutely โอ้ tremendous. ยแม่งเกือบโดนสายย่า Not ไอ้เหี้ย being ถ้ามันไม่สองนัด just นะ bothered at all อ๋อ by มันเล่น2เป้าเหมือนกันไอ้นั่นก็อยู่ตรงไกล default onto the แล้วระแวง harbor, เยอะ holding fast. And again, some of that information that อุ้ย you คม get จัดเค early, ซี่กาย noticing ถื some อ players ดู have เด been ยอนดิ rotating way around to the other side. They don't get any contact. They ทำไมมันต้อง send ซูม a วะ hawk into mid as well. And that allows them to really get ไม่ซูม Darion ฟ้าไม่ตรง prepared เล to ย say, hey, be ready for A, bro. They're not putting any other ความรัก pressure เกม on the map. And he's able to handle it really nicely. Now, look, Saya answered, and you expect this out of Saya, a player of his caliber. Now he's got the ไม่ซูม mid hand. Darion แล้ว does ก็ have ซูม his ult ชอบ as ซู well. ม แต่พี่ไม่ซูม By T1 to make sure พี่แค่ไม่ซูมเฉย really have that be a problem. ไอ้ยิงเพื่ออะไรวะ Mentioned On the hunt, but I แล้ว retake A อีกแล้ว Bleed Yeah, just yeah, very yeah, much yeah. pulling back away, and they know that there's a แล้วมีอันตินะ one on bridge, but otherwise he's seeing nothing at all. ต้องเช็คใกล้ให้ดีนะครับ ขอละเอียด Flood retake here ของงานเนี้ยบ from the side. รู้ว่าจะเล่น retake มันต้องงานเนี้ยบหน่อย That reckoning is available ดี as the drone. อีกโดยหน่อยอีกโดยหน่อย สายเห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหม out, but ไม่เห็นไม่เห็น it's likely to นี่ไง spot out. เต็ม Full ๆสัต flash ว์ to the face, throws down that อันตรงอันติอะใช้ไปดิ Out. Gonna be infested. โอ้ Oh, no, he's still- เฮ้ย he's away. มั่ว อะไรอ่ะ Shot there from side player. The kill อะไร down here for Bleed. วันในวันใน อะไร อะไรครับคุณ It ends up falling. Ê! It's all on Rossi. มาแล้วแบบคู่เอ้ยกู้ชิวอันนี้กู้ชิวฉลาดครับ ตัวประกอบ Just holding here. นี่ไงเอ็กต้าเหรอ As he jumps out of the poison orb scare. ไอ้ทีวันเอ้ย Not able to ดี just form in time.
Scary gets the kill and Bleed โคตรชิล now moves up โค 4 ตร to ชิล 1. รู้ไหมครับว่าทุกคนที่กำลังชมคลิปอยู่นะฮะผู้คนส่วนใหญ่เกือบ70%กว่าเลยนะไม่ได้กด Subscribe นะฮะก็อยากจะขอความกรุณานะฮะกด Subscribe กดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ นี่โคตรชิล feeling it. He is so quick to จัดนะ react เย่ right now. This ชิลจัดอะ this delay did not bother him. หิวน้ำมัน สุดใจบูมจัดอะสุดใจบูมจัดอะอย่างเงี้ย Really popping off, and I love the way that Bleed อันนี้คือ identifies บูมนี่ their บีดเต็ม win ตัว conditions บีดเต็มตัวครับ We've got the reckoning. อุ้ยเอ้ากระโดดรีคอน Give them space for the Yoru ult as well, so เฮีย it เร็ว doesn't วะน่ะ have any real benefit in this เห็น round แป๊บเดียว other ปุ๊บ than, ผ่านไปเลยอะ kind of ใช้ let's ได้ see ครับ okay, well, there's an open sight, but you're gonna be able to เมื่อกี้ชนกันนะเมื่อกี้ชนหมัดกันนะ quickly แสดง identifying เมื่อกี้การแสดง Sai's position with that drone. เดี๋ยวถ้าพักแม่งชนแก้ม อุ้ย Double sniper coming through again. อ้า That ว outlaw here เค in hand, ซี่ knowing กา that ย everybody on T1 is on that นี่ with อยู่ the ตั้งแต่ buy. ยุคกูเคาน์เตอร์แรกๆกันนะไอ้เฮียเนี่ย Again, Ye in the meantime. ตังค์ที่ไหน Shifting his way in towards tunnel to peek into mid. นี่มึงเล่นเคาน์เตอร์เนี่ยไอ้ชื่อเฮียเนี่ยดังมาก Trying to make his way forward. Okay, well, it's not Crazy Guy or Sai coming out to kill. It's going to be Ye back on the opposite อะไร side. นะ ยายแย่งรีแฟลกกินใช่ไหม ใช่ครับ Bit of that Lee punching Flak. power as well as the flashes now eliminated here from T1 in this. เมื่อกี้ยิงโดนเหรอทำไมหน้ามันเด้งจัง Carpe, one of his calling cards, definitely the และ sheriff. เยเอาไปอีกหนึ่ง Find some value in this round. มึงอย่ากลัวดิวะเคซี่กายกลัวเฮียอะไรวะนี่ถึงมือลูกพี่เย Takes the ไอ้เฮียปืนแม่งก็ดีกว่า Racing in towards Crazy Guy while Ye has the covering fire. Beautifully ไม่ rotated บอมเอ there. แม่งเด้งแล้วใครดูกลางให้สแกรี่ไหมมีไหม Here for Excurate to get the jump on him. โหแม่งเล่นแบบระวังเองเลยเหรอ ไปหาทัมมิ่งระวัง อู้โคตรคม Scary's reads ไม่พลาด continuing to be absolutely ดูดิ excellent. ละเอียดจัดเฮียสแกรี่มาแล้ว Presence here in the sights. Carpe เขาประกาศไว้ใน Ascension แล้วเขามาจริง on the board. Needs ดู that first kill, but ดูครับ swing the corner, ง่ายจัด bit of damage. Not gonna be able to find the kill. อ่ะ Jump ไม่ up. เป็นไร Well, he will be able to find that. เอกตาสร้างเรื่องอยู่นะ เอ็ก That ต้า spike plant can 003 come through, but a ค่าหนึ่ง 1v4 เมียติ ace clutch needed. โดนที่เยนั่นแหละค่าหนึ่งอะมึง อันตีแล้วเก็บอีก3 Stem the bleeding here. ง่าย Away from the pit, potentially, if things Yeah, go me touch really you. well for รอ us. มันรอสกายเดินมาถึงก่อน I don't หูย think he'll get a chance to use เล่น it, ละเอียด though. ละเอียด Anyway, should have it. ละเอียดยิบ We'll ยิบ have it going into the next round. ไล่หมดละ รู้ละ Workers here, เหลือ but แค่ default ละสบายละงานนี้ see if he's gonna be flooded from that backside, swinging out, take a couple shots. เสร็จ down ไอ้ the เย hole, exactly where he โอ is. เค Challenge ไม่ถึงไอ้ taken เย and a match. โอ้ Noise ยับ able จัด to find the kill. ยับจัด It's just gonna be scary getting taken down. Cash up Yep, money done. for the side of Bleed overall, as they will now move up 5-1. Yeah, it's looking really clean here from Bleed to start. Neon Everything you Ye want and hope for กับไอ้แว่นเข้มใครเข้มกว่ากันเหรอ fan. I mean, ให้น้องแว่นครับน้องแว่นเรียกไอ้แว่นเลยเหรอ even though he's on an agent that you don't really get to see him on very much, he's having no สวยละ problems. ต้องมี He's ให้ doing ได้ใช่ exactly what ต้อง you มี would ให้ได้ expect เชี from ย him. ตาพิษศูนย์แปด Great angle to hold มึง there. สวยละ Sai had been noted earlier down that hall, kind of expecting the push and setting up for ไร the นี่ main มันเช็ค switch. หมดนะ And Scary ใครพิมพ์อะไรมาแบบ gets one. แปลก Yeah, ๆแล้วมัน Rossi เช็ค had a ย้อนหลัง couple นะ good มันเจอ kills, โดนนะ usually when he's in very difficult situations. So Pero good on him to Fernando, find pero- value where he can. But now you've got a lot of big ults coming About into this, and I like T1. this time out for T1. Don't get For it. real this time. ปีกระโดด5 ดาว They have 3 ults online, By right? Leo. They've got the Reckoning, they've got the Viper's Pit, they've got the Hunter's Fury. So this is going to be a round that you really want to make sure that you win. This is like where your ult rotations are เออเกือบ really ที่กาย coming ไอ into เดียว play. And so you cannot afford with the way that this match has gone so far to แล้ว fall. ที่หูฟังมีปัญหาหรือเปล่า I mean, this could be ยังไงเช็คหน่อยไหม a breaking point here for them. Because obviously, you know, with some of the updates of Breeze, it's going to take some time. We need to ฝั่งทีวันใครเดียววะ on this map to see which way it's Pape. overall going to Ui. swing, whether it's going to be that defender side or the attacker เชี่ย side. คาเป้มึง But historically, อัปเกรดเหรอ we've seen a lot of attacker presence and a lot more dominance on that side of the map. So ไอ I'm เซ curious ต้าออกนะ because แล้วคาเป้ starting มา things off, only having that singular round to your name at the moment. If you can't รีเทค close A this one บ่อย out, นักก็เลยขอญาต A เลยละกัน could very well be ถือว่าฉลาด master here for T1 for the rest of this map. เข้าเลย And with double duelist in play as เดยอน well. ทำดีๆนะ Izu's Kasi Leon 162 at the moment. อย่าไปนะอย่าทะลุไปนะ Not been found, and, you know, Carpe as well, ไอ้ยอนไม่เคยกลัวอยู่แล้ว lingering down เฮ้ย there. ดูม่าน bottom ดิ of the standings. ม่านแม่งกินครึ่งไซส์เลย Sai player can look to try to turn the tide. อุ้ยคอมโบเฮียขี้มูกสายฟ้า โคตรดีอะคอมโบเนี้ยตายเลยไม่ตายแล้วนี่ต้องเต็ม Off the back of that timeout. Not gonna come through. Enemy start making their บ้าน way ของ in. วอลมาเลย Carpe is gonna find a spot. ยังไม่ Use เข้า that ครับ high ยังไม่ tide เข้า cut off อุ้ยแม่งยิงโดนได้ไงวะ โคตรซวยเลย Saya เฮียโดนวาร์ปโยรู้นะเมื่อกี้ that those angles
สแปมโดนวาร์ปพี่ตัวจัด TP in. หมดแล้ว2 อัน Take some space. Checking out. เล็งไข่ In the front. Flash going เพื่อน out. มึงวิ่งเข้าไปเลยมึงเล็งไข่ปะ Coming through the spray, but not มึง gonna คิด be อะไรเยอะไปเปล่าวะ hit now gonna be invested here. เราได้วางอีกแล้วมีอันติไวเปอร์ Rossi tries to make เอาแล้วอันติไม่คุมบอมนะ ตีหลอกตีหลอก อันติไม่คุมบอมนะครับ ตายหนึ่งครับไอ้สุ Scary manages to find the real thing. Takes him down. อันติได้โซนเฉย That gives him significantly better odds of being able to push up in towards this pit. เฮ้ยจ่ายเฮียกันเต็มเลยเนี่ย Side เฮ้ play ย will มาดิ find one. Yay. ๆ โอ้ Crazy guy comes up with a แล้วรู้ second. รู้ตำแหน่ง accurate โอ้ไม่รอด ไม่รอด โอ้ Standing and Crazy guy gets โอ้ the ชิล 3K. กุยจัด Only one player lost. Darian. the บูมบอก casualty. แล้วที่วงไว้อะโค้งๆทั้งนั้นแหละ From T1, but they still can't come up with the goods. And it just seems that in some ways, straight up, they're losing their duel battles as T1. They have some decent executes here. They're doing the right things in terms of getting the plant down when they can, but วันหลังบูมบอกนิกด้วยนะ very, very challenging. The timing there for Easy with the wall going down. Scary ready for it, able to best him. บูมบอกนิกด้วยนะ Crazy guy. Oh, and he gets another tag even. had him Nick on the non reveal. sim mod Knows อยู่เนี่ย exactly where Excurate is. Absolutely gorgeous. I ซึ mean, มเลย ไอ้เนี่ย he's from the east. A title given to him long ago, and continues to have relevance to this day. เรียกว่าเนี่ย As the pit now ลูกต้น coming แบ through นนะ Scary, น่ะ looking to cut off this A site, and I mean, what a read. ได้ยินนะ He still Yeah, could that's a very well Scary. overwhelm this ตา fight, เขียวเลย but see ไหวอยู่ Scary แล้ว really looking to back Scary off หน้า this เขียว one. Here's that drone coming through. ชิบหายละ Played back. เฮ้ยตัวจริง That is going to be a fake out. โหนิ่งจัด Fight before you try to make his exit. 36 HP. He still manages to sling away, but the pit will ตี fall. แล้วสวนด้วยกูที่ไหนอะไอ้ Good เหี้ย read here from ขอยืนหน่อยขอยืนหน่อย positioning of Scary, the utility kind of giving it away, and Scary pays the price a bit. ฝั่งนั้นก็ไม่กล้าเดินมาเว้ย Hit as อยู่ well, คาเฟ่ so 07ด้วยเหรอ yes, he bought some time, and you gave a really good read here for Bleed on where this execute is going to happen, so they're able to shift Crazy Guy over to help out. ดีเทคอีกอะ All right, now the call's coming through for the other two players to start working their way across. Scary just going for the spam. Easy going to be revealed there, but not in a position where he แปด can ออก be punished. โอ้ Sets up a pop flash, ไม่ได้ pushes ระวั up, ง managing to finish the job. อุ้ย They เค want to ที่กาย stay เอาเรื่องอยู่ still. อยู่ไหนอยู่ไหนน้อง Take some damage, but Wait. gets the kill onto Izu. Now Ye gonna fall. Wait. Excurate finding one, finding two. Great snappy shots coming through. อะไร Crazy Guy will be able to shut down เอามาดิชนะนะ back there. ไอคนนี้เก่ง Goes ป่าวะ now in a 1v2 scenario versus Rossi and Saya player, and as he นั่นไง swings เก่ง out, แล้วไม่เป็นไร Saya ได้ sat อยู่ between the pyramids, I should say, manages to finish him off, and T1 will be able to get themselves a second round win. Yeah, T1 here. เลนเน่อยู่ทีมไหน able to find some of their firepower as Excurate coming alive, having 2 big kills in that round. But in general, ตอบให้ I ละ really like, I mean, it's great หา pop ข้อมูล flash, เร็ว but กว่า I really like the way that Bleed is อุ้ย working and reading the map. They're using this double initiator เอาเรื่องเว้ย to accurate really get the information that they need onto where T1 isn't. Like a lot of times, like you think about, okay, the Hawk catches somebody and it makes that noise, or you get a spot with the dart or something like that from Soba. But sometimes when you're not getting information, right, like you're not getting any pings in mid and stuff like that. And now look at this, they're getting a little bit aggressive with their space. Scary is starting to ตี push นอนแล้ว elbow. ครับ T1 รีเทคเอกูก็เข้า A อย่างเดียวไง มีอะไรไหมล่ะ make yet another go with this dimensional drift to try to clear space. Darian trying to get the heck out of there, but he's spotted. The ping coming โห down. โคตรโกงเลยว่ะ Chasing him, Carpe perfectly lining ไอ้ him เหี้ย up. คอมโบนี้แม่ง Not โกงจริง allowing for Darian to get the jukes out. Yay up on top of bridge. Ooh, spots him. Whoa! Still gets a shot, drops down off the top. It's a high player, not in a position that he can chase. Dart comes in, swing out. Yay, knowing that there's some forward presence, decides to back off. Throws out that relay as well. Outburst not going wide enough, so side player cannot fake. โอ้โหถ้าโดนนะเวอร์เลยอะ Snap was nearly ถ้าโดนนะ there. เวอร์เลยอะ Saya managing to strike. อุ้ย Jump peek. เหี้ย Shot เข้าหัว connecting. เจ็ดแม่ Scary. Likely going to be forced back here. มาว่ะ The save โก call หกปะเนี่ย could come through. Should come ต้อง through. แก้หน่อยนะ ปล่อยรีเทคอย่างงี้ไม่เบิร์กนะ I mean, any damage that he can deal is still going to be good, but Wait. Rossi managing kind of scoot back away from that one. Now the reinforcement swing coming in from รอเพื่อนมา Scary. ช่วยครับ In position, trying to get this punish. They don't face in. Scary able to find one. Can he do more damage? Looking for Rossi. Can't manage to make it happen. ที่ปากแฟน Two players lost, so still some economic damage dealt here from Bleed, but T1 starting to rally back just a bit. Yeah, and Excurate getting really vocal here, trying to get his team into the thing mentally, and a great read by Rossi there at the end of the round to not get punished by that off angle being It all held starts by with this Egoist. setup, though. This is just a great setup, using that dimensional drift to ping down your opponent. So right, like maybe if you're somewhat new to Valorant, you don't exactly understand how this works. So when you're in the dimensional drift, you're
Can't be seen. You're invisible. You're a ghost. You can be kind of hurt if you get closer. โคตรโกงเลยว่ะคอมโบนี้การันตี1 คิว Spot somebody out, ping it out for your teammates. So a lot of times you see this like somebody getting into a Viper's pit. Viper, oh, Sion. Crazy out of this round, but เอาไป ping to set up the 100 carry. Okay, สวยเยสวย Ye pushing อุ้ยเอา forward. อีกเหรอเยอุ้ยเยเบาหน่อยเย Manages to collapse on top Gap, of gap, that. gap. ไปเลยเพื่อนแม่น That's gonna send everybody here from T1 over เย towards ดู this นี่ดีกว่า A ดู side. นี่ดีกว่า Scary still ซี just โอ sat ดีเฟก back and see the rotations very heavily coming through. Rossi ชิบ on this หายแล้ว forward มี lurk. ใครระวังไหมเนี่ยตรงนี้ We hear that rotation moving forward is okay. That's gonna be the flash taken care of. As Harry, I don't think he's trying to get that wall, go pushing that far forward. Izu managing to find two. It's him and Harry on the jump through the wall. Yay! อะไร I like This the just became attempt. madness. อะไร Yeah, อ่ะ really scrappy map. Ego is not sure which รีบไปไหนอ่ะ Still เอ้ยสวย manages อีโก้ to just taking down Rossi. สองคน โอเค Side player boosted up on top, up in hand. We'll be able to take him down. ไอ้เย่เย่วิ่งเป็นสนามเด็กเล่นเลยไอ้สัตว์ But they're มีปืนนะเฮ้ย 3 rounds consecutively, putting them just 2 away from tying จัง things หวะ up ละ the ไก่ half. Yeah, it's just a really good hold from T1 เยมันยังใช้เป้าเดิ in ม their ป่ะ post plant. Not really Well giving up done, too much no. space. Izu here in เมื่อกี้ไม่ใช่ particular ลาเซอร์ไอ้ที่ finds 300 ตัวปะ beautiful I timing done. on that fake out. Scary shoots at it, reveals his position, and that really makes it easier for วิ่ง Izu เร็วจ้า to line up his shots, have his crosshairs where they need to be. แม่งวิ่งเร็วจัด Side เลยว่ะ player, ตอนเนี้ย I know we've been talking a lot about Ye and his up and side player guys is a tremendous operator player ตัดปีอ่ะ as well. Has a blade storm, so he's gonna pass Yeah, that lah, overถูก to ตลอด none เหี้ย other แล้ว than แม่งก็บี Rossi. บ้างเหี้ยแม่ง ล่า จ สุด ริง ตลอด Flash out. Looks like อะไรนะ basically for สแกนลูกนี้ the ไม่ใช่ second time so far in the No map. wap. T1 have their eyes set over on this B side. The Anh đang rotation lùi- call lùi- already lùi- coming lùi- through lùi here này from Bleed. เอ้า You can เปิด see บอลพร้อมกัน it's 2 อันคืออะไร a full send to try and แล้วคุยเลย position a side player. ไม่รู้นะว่าอยู่ The jump down Oh. inside. Oh, Izu nice. comes away with that one. 20 HP remaining. But he ไอ้ takes เหี้ย out นี่แม่งมี Egoist. มือหรือเปล่าวะ Now it's going to be a full approach here from that defender's side. มาแล้ว เฮ้ยบ้าอย่างนี้ สวนเลนมา Not gonna connect. อะไรวะเนี่ย Maintain เอ the อ line. That เฮ้ยอะไรอ่ะ mess with him here. Carpe. โอ้โห แม่งเต็มสนามเลยอะไรไม่รู้นะโอ้ย Taken down. Side player Ôi, finding bay What fuck โอ้ลงมาเจอยี่นี่ต่อ Being Ye, though, putting the stinger to good use. Now sends out the lightning Two hit. fingers, but Saya replies Đùa, with bị a đùa. swift headshot. Taking him down the wraparound from Oh. Izu. แต่หมดนะ อะไรไม่รู้ บ้านใครไม่ได้หมด Overall for him in the round, T1 แดงกัน are แทบ rescuing this half. เหี้ยของแม่งเยอะจ้า Lead on their eco. Du sagde, Getting at jeg Carpe tapper det. completely Men det er- isolated det er- between some of those smokes. Lad nu- where he lad nu just tage det. is Vi in står a over i det. tricky spot where he's got a couple players looking around that he has to look. He for. won, boy! Gets taken down. What a play by Izu here. No, Just- no. เดี๋ยวมึงเจอบุกไอ้เหี้ย just การหก barely. คืออิ่มแล้ว ด่าน But การ then ด่าน he's การ able to then find a great timing to swing around. ใครบอกมึงสาธิต Get a couple big kills, but ไอ้เย่มัน Saya ตั้งใจเล่นเปล่าวะ play a little Cái bit of Yeวิ่งไอ้ Overwatch, สัตว์ get a lot of เบิดซ้าย information from on top of that. That post he's got. Now, operator in hand, gonna duel Ye. อุ้ย Potential, อะไร but เยกูแข็ง relay กว่า ball not coming through. There's a slide. อะไร Trying to hold them back. Yet again. Dimensional grip online. นี่ไง Taking out เว้ย Scary, but Scary เจอน้องกูไอ้เหี้ย takes him down. We're into a 3v3. The push out. Gets the มา headshot. หันช้าจังอะหัน โอ้ damn โอ้ Bit of a rough start. โอ้ใจมา โอ้ Solid finish here in the first half as Izu will find the first ไอซู of VCT Pacific 2024. And ไอ้หนุ่ยขอย้อนดู this แล้วนะ is a player that made success. 5 rounds in a row there, yeah. เหี้ยซาย่ากับไอซูนี่แม่งฉีก 6 จังวะ and 6. โชคโชนสัตว์อะ เนี่ยไอ้สูตรตัวนี้มันฉีกจริงไอ้สูตรอะ อ้าว เทคพอร์ตหือ ตามเอา 27ไอ้เหี้ยแบน5พ่อ ไม่ใช่ปวดหัวเลยวะ ไอ้เหี้ย ประวัติเต็มหลังจัด ชื่อซัมจังมานานละ โอ้แม่ง ทั้งลบก็มีบาดแผล I was hoping it would be El Diablo. man. Hey, yo. คนรู้ผู้ชายอะ I mean, man, we've been seeing the glimpses of good. that ไอ้พิง here ขอ for ดู sure. หน่อย เฮ้ยโชว์ของไอ้เบส But it seems like it's Don't be going to bad. be something else here. แม่งไม่โชว์ของเลยวะ The audience. เหี้ยคนเกาหลีอ่ะ หมดดูเรื่องนานเกิน ฟูลเซนเอาวีก็จะเริ่มแล้วนะอีก20 นาที Yeah, hopefully เหี้ยเนี่ย nothing มัน too ที่ severe. มันไป We ถ่าย can รูปไปอเมริ get กา right back into this เขาคง one ให้หรอกไอ้สัตว์เยี่ยม quickly ยาว once more. ไหนดูด้วยหนึ่ง It was, พี่ it was a fun half, Yeah. honestly. You know, just Yeah. the I would not ต้อง back รูป and ทำวี forth, ซ่า back ไม่ and เกิด รี forth เฟกนี่ดีจริงหรือหลอกเด็ก ลองดูครับ ลองดูครับ Just given ต้องลอง what we เอ were งดู seeing ครับ here ของ from แบบ both นี้ the teams. มัน I ตอบ like ไม่ได้อยู่แล้ว some of the snap calls that are อ่า coming through, ไอ้ the เหี้ยลอส reads ซี่ that we จ were ริงๆด้วย seeing there, especially when มา Reed ส่ง was, ยังไงพี่ยุทธ you know,
continuing to streak up towards เมื่อ this กี้ก็เล่นดี 5. อยู่ไอ้เหี้ย He's looking really good. ลำสู้เหรอลำสู้สั่งนานจังอะ Just kind of trusting ลาม him ทู่ to say like, He's not okay, gonna- this is he's hitting not the gonna- site. This isn't a fake out or anything like that. They are hitting the A site. They are hitting the B site. Being fast to try and respond. ไอ้เหี้ยดาบตีกันว่ะ So much of that is the extended amount of information they're able to have with the sky, right? Like you've got a Sova and a sky, so they're really able to stretch the map with their information gathering. And of course, you know, on point of contact on those rounds when they were 6-1, really good. They were getting a lot of those first bloods, getting a lot of those first kills. That kind of made it even easier on themselves. But as T1 started to dial up the tempo, dial up the pace, you know, Izu found his footing. X-Curate had a good round in there. Asaya had some great moments. So, you know, kind of those players you're looking to for T1 to be the ones to really pop off when you need them. คอมมันเป็นอะไรวะ Swing the อัน momentum นี้ back แค่ in แมป their แรก favor. นะ กินทุกตอนไม่หลับหรอก But overall, เฮ้ยหลับได้หมดอะ you know, we've seen both teams still maintaining โอ้ยขอบคุณซับครับ high ต้องปิดเสียง spirits ซับมันซับแม่งรัวไปนะ throughout all of the issues that have happened throughout. แต่เป็นว่าขอเต็มหลอดได้ไหมตัวนี้ You know, obviously some El Diablo fans, but also our Korean casters on the opposite side of the arena from us. I bet. ขอเต็มหลอดครับทัวร์นาเมนต์นี้เต็มหลอดครับ เฮ้ย พี่ทีไวรัส But เป็น that แล้วพ่อ would ไป be แล้ว assault. Yeah, I'm not saying I would do it. I'm just ไป saying. รับ มาดูไม่ได้ มี อะ จริงไม่มีเฟซจริงก่อนลงสนามสัก 30 นาทีการันตีผลงาน10 คนได้หลาย You'd have enough น้ำ momentum with a paper ball, though. Maybe a paper airplane then, you know, just like. You have to give Hey, it though. a really high arc. True. Throwing a paper airplane up usually results in it crashing down. Yeah, ไอ้ they're เหี้ย they're ที more เนี่ยเอาไป like เผยแพร่ live นะ มึงเอารีเฟกไปทำอะไรอ่ะ You got a good point. But either way, มาแล้วไม่นานครั it บ seems like everything is taken care of. So let's get back to the action. Second Let's half get here back to of the map number action. 1. 6-6 the score line is T1 now going on the defense, and look at แปลกๆแปลกๆปะทะกันข้างหน้า ครับ Well, เจียวให้ อุ้ยหันเคาน์เตอร์แฟกครับ get intense pretty quick. It Hey, looks come on. like. Hey. I mean, this has been เฮ้ยหลุด such a หลุด pace, man. เทคพอร์ต เจลูด backpedaling, getting himself here up alongside the rocks. เขาต้องแบกเกียร์อะไรขนาดนั้นนะ Send it back here for a brief little moment. Exterior going to find that first blood, but Ego is quick to trade one back. But Carpe now สวย claims him. As things will get evened up a bit. Carpe coming away with the second kill. The push coming through. สวยเยต้องสองไป Taking any damage from the shock dart ดูดีครับน้องเย Bleed แล้ว will ดู make สาย the ยาง way now ใคร on อะไรครับไม่สน Two ใคร guys เช็คไม่รู้แต่ดันมาแล้ว แล้วเดี๋ยวไอ้นั่นดันมาต่อ ดี play with. เล่นดีเอารู้ตำแหน่งเอาวิ่งเปิดเสียงอย่างงี้เยแดกแน่ Ye and Darian both เฮ้ย taking backside เอาละอ้อมอีกด้าน positions หนึ่ง here. โหมันไปนู่น So it's อุ้ย right โห around the Rosie. Ye expecting อุ้ยเยแดกเยเดินเยแดกเอ้า Rossi อะไร swinging back now ไปไหน on the โดนแดก bridge. ว่าอย่างเงี้ย Either way, neither of them going to be catching the other. นี่เจน่าจะโดน Picks him out of place. Spotted him. นี่ไง Shot เนี่ย back out. Darian เฮ้ยมันอยู่ซีทีล่าสุด There's the jump Oi. out. To kill ไอ้เดยอน However, Rossi gets the jump. The HP so very low here from Ye. ก็มันเปิดประตูอยู่เมื่อกี้ไอ้เหี้ย แก้ดิครับ Perhaps he can get done as he's going to come swinging down around. The hold to half. Stone Cold here from the side of Rossi. Taps back on. อ่า The fight. เฮียโคตรนิ่งอ่ะ เย่เว้ย Little smirk from Ye there. เย่แม่งของจริง I mean, another valiant attempt here from Rossi for T1, and I love ไอ้ the เหี้ way ยเดยอน Ye แม่ง played ไปมั่น this round, completely anti-flash, has his เหี้ย back เอ้ย turned กูอยาก the ชก whole แม่ way ง they're ว่ะ walking through. So that way, คือมันมีทามมิ่งเดินไปนู่นเลยเหรอ มึงคิดว่ามันเดิน it's not going to affect him as much, or if there's a flash needed from Egoist to try to bail them out, it's not going to affect him as much. มันไกลไป Set play here from Bleed on the rip. มาทามิ่งก็เฮี้ยจริงไอ้เยคิดว่าไม่เจอระวังตัวอีกรอบเลย มันเป็นช่างแม่ง Able to come through, and now they're gonna ข้างหลังอินเดีย turn up the tempo or just เอ้ play ย for มั war. นแย่ It's both pistols so far going into the hands of Bleed. Excurate backing away from that forward position. Relay bolt more than enough to try to scare him off as Saya Good, player Saya. all the way up here. เดินเลยน้องเชียร์ Top of hatch. เดินมาดีเจอสแกรี่นะไอ้สัตว์ Whatever you wanna call it. เดินมาเลย Couple แล้วไม่ shots พลาดด้วย invested for T1. No ghost ได้ยิ this นได้ time, ยิน it's a นะ stinger in ได้ยิ hand. เอามาดิ Follow up, so maybe not อยากเจอจริงๆเลย อยากเจอจริงๆเลย เดินมาดิ find the shot. ปืนพิยุทธ์เทียบปืนเย เฮ้ยหลุดไปได้ He had some damage. It wasn't going to be anything too เดิน significant. มา there. เดินมาละ As he really wants to try to flush โดนไง โดนสแกรี่กูไง Saya player in the meantime, that deep lurk. นี่ไง Taken out, scary with the Guardian able to find โอ้เยเค้กเยเค้ก three. เยเค้กครับ สายหน่อยโค้งๆ นี่ Not for very long. เยี่ยม Quick snappy shot from ไม่เสีย Scary ปื to น finish the job, and once again, it's going to bleed. Closing out a ดิ้ง pistol. เก็บอันติมีนิ้วสายฟ้านะ Flawlessly. มีนนทก Yeah, good โอ้ย news. เฮ้ยลอสซี่โมโหจัดอ่ะ Looking really ไอ้ good on เหี้ย defense เสียงก็ไม่ค่อยดี so
โดนน้ำอีก very strong as well ไอ้น่าจะฉุน and yeah comes out with the stinger ฉุนแล้ว with the ghost in the มัน back เครียดนะเว้ย pocket ว่ามันเครียดนะ there. putting it to good แบบ work เซ็งอะ he's able to carry that over พี่เย่แม่งเอาจัดเลยวะ so clean man just แม่งคม great จังวะ stuff from him so prepared for that bridge push crosshair เหี้ยใครบอกกูเล่นเป็นแต่แชมเบอร์ไอ้สัตว์ and that is มาแล้ว really what you expect out of a player of his โอ้โหอัน caliber ติไม่ได้นี่ต้องอีกเม็ดหนึ่งงี้จบบีไหมน่ะงี้จบบีนะ grab เฮ้ย Izu วอลแฟต แฟดเลย หล เหรอบ วิ่ง เอาเลยนะ can't really ได้แอนติครับได้แอนติไม่เป็นไรผม ถือว่าได้อันติ But no. Just a ไอ้ pixel เหี้ยล้ม away from avoiding that headshot. มาโดนหัว Izu พอ able ดี to take him down blind through แม่ง the จะรอดอยู่ wall. แล้วเมื่อกี้สไลด์แล้วนะ Set up here for them. จังหวะสไลด์น่ะเข้าหัว and that's a nice play from Izu because he ว่าแล้ว knows จบ that บี if they're in there they're going to be Oh. backing up. Ooh, crazy guys took a ton of damage. Yeah, carry spray right through the เอา corner. Well, taken down, not ready for Darian to be that far forward. Uh-oh. I Izu saw. tucked away. ขวาล่างเลย Sees the orb. He knows that that harp is going to be behind him. ขวาล่างอ่ะ Catch. ใครอ่ะ Push out here. โอ้โหแม่งฟูลคอนโทรล Oh my goodness. Finds one. Swings out. Can't quite get the jump. Darian avoiding that dart. แค่ตัวนึงแค่ตัวนึง Crazy guys โอ้โห actually. ไม่ได้แล้ว Takes เนี่ย down from that backside position. It's all on ไม่เป็นไร Crazy. ไม่เป็นไรไม่เป็นไร It's just an Ares in hand. ใส่ตัว อ้าวเสียปืนนะ Saya dead. เสียปืนเยอะนะ ตัดปืนหน่อยน้อง Isolation prize พลิก is พลิก a rifle. Picks that พลิก one up. ไอที His life intact. ไอสูบเสียงไปงั้นอ่ะ Avoiding being ใส่ hunted. ตัว โอ้ไม่พีกวะ I just love these little tech plays that you're seeing from Izu with his flashes, and this time around it's Oh, X-Curate setting him up with the cascade, ตายเมื่อกี้ and then แบกใส่ตัวหนึง bounces one over the top, and his whole play here is just, look, this either hits someone or it doesn't. ไอยอนไม่เช็คเลย They're going to be backing up, ใคร and จะ I'm คิด going ว่า to แม่ง hold จะอยู่ the ตรงนั้น angle for the retreat and just spam it down and hope I get a kill, and he does. It's a really cute little play. Pretty sure Darian got heard back there by Izu. Was able to call that อี out. สุอ้าวชื่ออีสุ For the เฮีย bailout. แม่งโคตรนิ่งเลย Nice patience อี there สุ by เมื่อ Izu. กี้นะภาคเรียกอีสุ Really having a nice map for himself right now after a rough start. อิซูซุ ว่ะ On their heels a bit is เมื่อ T1 กี้อีสุ Carpe. Right, IGL. For T1 trying to lead the way with Seekers, most of them getting cleared out. Double spray across, but เย่ still able to avoid all their สวยเย่ Actually swinging on the corner. Does get เย่เบาหน่อย bullets there. มึงเล่นน่ากลัวจัง Trying to swing เดินต่อ aggressively ครับ and trying to ถอยถอยถอยสวยสวยครับ unable to find it, however. เย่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 ตายเฮ้ย เย่หมดไม่สนลูกใคร Barely avoiding those shots. Hey! There goes in, does เฮ้ยยัง weaken ไม่ตาย him. ก่อน He's able to find one, but Darian takes down Carpe. ตายแล้วไอ้เย่เย่มึงไม่รอด Coming through, X-Curate, pushing them back. Cove comes มีอะไรไหมอะ Side ไลโอไลอัพอะ in case the aggressive push comes in. จาน Now going to be broken. The spray down comes in. Ross is going to be taken out. Izu sending out the pop flash. Oh! Maybe he can take him. อ้าว The lineup is there. X-Curate อุ้ยมาแล้ว both finding the ประธานรีเฟก You know, it all comes down ประธานรีเฟกยังอยู่ The bite comes in. Side player dead. X-Curate scaring the ประธานรีเฟก was held to half. He's waiting for ประธานรีเฟกยังอยู่เฮีย draws down the weapon. Gets the clutch once Yeah. more. สแกลี่มาแล้ว It's everything you could want from Scary. This guy is so smart, so Yeah, what disciplined. If you didn't know his name before, you โคตร will โหด by แต่ the แก end of ลี่ this ยังเห year. มือ I นเดิมไม่ยัง guarantee เหมือน it. เดิ The ม guy is just ไว้ an ใจได้อยู่ absolute monster. So well positioned there. Nobody, and he knows it, to really mess with him คมจังอะ on the snakebite lineup. And he can launch one and then start making his way in to make sure that, especially with the clock ticking down, that there's no เฮีย real โคตรนิ่งอะดูดิ what a bounce in. อื้อ Then หื just อ finish the job. สัตว์ไปอีกแผงไป Few players ให้มันดูแลดูรอดกันไหม Pacific who are แม่ going to be ไม่ฟูมปากก็แชมป์มางานเนี้ย Scary, the guy. วัดกันไปเลย Breathe clutches. I mean, yeah. คัดบายรีเฟก The conversation around best controller player in Pacific just becomes so much. ถ้ามาอีกแผงเนี่ยได้เล่นน่ะ นี่ไงหูย The devil. เบาหน่อยพล That devil, the other devil. He เนี่ยเดี๋ยวยอดขายก็พุ่งแย่หรอกไอสัตว์ He really made you look good there, man. อย่างงี้พุ่งนะ พุ่งไง เล่นอย่างเงี้ย พุ่ง It's just อย่างงี้พุ่งนะ he has such a great นี่กู sense ขาย of มั่งเดียวอะ understanding what his opponents want to do and understanding their tendencies. Xài Sayaมั่งเหรอ loves to go for these excursions. Xài Now lại đi he'll ba. try to get some backstab opportunity. เย้ย ขายอะไรอ่ะ And he Xài lại đi just ba. continues to read it like a book. I think it's the second time he's killed him in this position. มาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอ ยาแก้ปวดดีกว่า มาอีกแล้วเหรอ Has a good feel for นี่ไง หลังจากผมเล่นกันดุยมาแล้วผมกิน รีเซ็ตเร็ว โอ้ย Curate actually wins that. หลังจากผมเล่นกันดุยมาผมหาย Comes away with one. แฟด เอา ไหม เร็ว มี เลย แฟดไหม โก้ มี เล แฟ ย ดไหม โก้เอาเร็ว โอ้ สวย โอ้ย Two and suddenly เปย์โหดจัง man advantage for T1. Rossi still with the classic in hand. ใจเย็นใจเย็นเย่ One of these weapons. เย่ เกียร์หลัง They เกียร์ห will ลัง need เกี to ย do ร์ quickly as the time. โอ้ With a bit of a fade away and execute on no HP. โอ้ Relative ease.
ยอดครับเยไอ้เหี้ยในคลิกขวาไอ้คูเลตแล้วดูนะโยกปล่อยเสียงเดินอย่างเงี้ยไม่ได้แดกดิโอ้ยโอ้ยเหี้ยอีซูซูเชี่ย แต่ยิงแบบเฟอร์รารี่เลยเมื่อกี้ โอ้ถ้ามันโดนตัว2ด้วยแม่งเวอร์จัดเลยนะเว้ย what a topper to เกือบนะโดนตัวนะเมื่อกี้คือเป้ามันโดนนะแต่ไม่ใช่หัวถ้ามันหัวเนี่ยยุ่ง Play from Carpe here, doing some pretty big damage with a couple big kills. โอ้ย Great เย่ job แม่ by ง Ye there though to identify ที่เย่แม่งฉีก the ดี gun แล้วนะ down on the ground, ไอ้เหี้ยหนีได้เหร making อ sure that T1 has no hope of สน recovering ใจ it, ขาย not บอก allowing นะ them to ผ really ม do มี any more เครื่องตั้ง damage. อยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำมีรถขนผักในสังกัดพร้อมกระจายของ To start, oh yeah, he has come ขายอะไร the heck online. I mean, he was down to the dumps, and now he is. อย่าบ้าเลยไอ้สัตว์มีเครื่องปั๊มเลยไอ้เหี้ย But can he ทำอย่างทองคำด้วยประเด็น once again to try to get them back into this one? The run back in the first half was very solid from the side of T1, but they're in very dangerous territory as Bleed find themselves in double digits. It's only been that bonus round so far in this second half that we've seen for T1. Let's see how this is going to look afterwards. I mean, it seems like there's some good trades here and there, but some of these early positions, the first kills, it seems like when Bleed gets that first kill, it really seemed to swing in their favor. Both teams with a bunch of big ults, Scary with the pit, 2-0 ไป lightning fingers, ไม่ต้องอะไรมาก เราต้องอย่างมากมาย แบบใครแบบมันเว้ย See if we see that combo again with the dimensional ปกติแบบ3ไหม Fury with Izu and Carpe. Kind of got my eyes on him. ไม่แพ้เลยพี่ยุทธ Contact out of B. แพ้แล้วไอ้สัตว์ A lot different. ดูดิเดี๋ยวดูอันติมาแล้ววิ่งยังวิ่งติดเยลโล่อยู่เลยแล้วโดนแท็กต่อมีอันติ Looking to clear the site, Ow. clear it he has. ใส่เปลืองไปเล่นโพสแผ่นแล้วกัน Through T1. ไอ้เหี้ยนี่เดินมาตัดไอ้เหี้ยตัวเดินไปตัดโอ้ถ้าเมื่อกี้มันเดินกลางมันบ้าเลยนะ อุ้ยเนียนๆเลย เฮ้ย อะไร This time he's the one ถือ catching มี the ดเลย rotation. สว่าเป็นเหี้ยชอบถือมีดป่ะกูเล่นดูเยดิ เอาคือพี่เยดิ Flashing across. อุ้ยเย่ ไม่เป็นไร เอ้าเราไม่ได้ยินเหรอ Ends up getting taken ไม่เป็นไร down. Able to come away โอ้ with เย่ that one. มีคนโดน Carpe ติ down Darian with that โอ้ Hunter's เย่ Fury แม่ง and โล then กเหี้ยอะไร Carpe วะ gets the headshot to finish him off. Execute trying to hold down that ยังไม่ได้ครึ่งนะ spike. Ends up falling. Scary ยังไม่ได้ครึ่ง again. ไม่ได้ครึ่งนะ One ส kill แก with รี่ the บอก snake bite. Flash in, spray เอาตายถอยมาโดน sprays right ยังไม่ได้ครึ่งนะ He falls down as Carpe is trying to get ทันไหม that over the line. And with the 4K, โอ้เหลือ as he managed to make it ไอ้ happen. เย่เหี้ย Close here, but should just about, yeah, they have it. With a มันจะเดินไปไหนวะเคซี่กายอันติก็มีแม่งชนะแล้วนะเว้ยราวเนี้ย We round up the You were two. close That's a enough. couple. โอ้เซ็งว่ะ I'll give you Either it. way, T1, they finally managed to get themselves back into this one just a bit, but it took such heroics from Carpe. It did, and oh, he gets two on that tag. Absolute insane stuff. I mean, again, I talked about it earlier. We've seen a couple different ways that dimensional drift is utilized by T1, and this time around is to clear the pit. And it was มีพอสไหมมีพอสไหม very briefly earlier on that it's a ไม่พอ really นะ good ult ไปต่อ to do that because there's no real recourse that you have as the opponent to giving away the information, the positioning of that Viper to either force them out or พอสได้ทั้งสอง find ร a อบ kill, and in this case, they're able to at least gain the space. They don't deal with Scary. He's going to pop the เฮ้ย lightning. ไปต่อ ไอ้เย่มันตัวกระแทกอยู่แล้ว Okay, โอ้โหย corner headshot. โอ้โหย Secure it, Rossi. 11 หลอม11 หลอม Down in a matter of seconds as crazy guys well just ทีนี้เปิดอันติ layering down Hunter's Fury. ไอสัตว์เคซี่กายบอกยัดแม่มีอันติใช่ไหม ก็ไม่มีเลยแล้วกันจะได้เดินง่าย Side player, no money. Yes, he does have the Blade Storm, but you have to call that you just back off. แล้วมันเซฟเลย For Bleed เนี่ย พี่ to เชียร์ just ทีม move ไหน up to ครับ 11. เชียร์บีทครับ There's no hope in hell. And all it takes, you know, Ye is that caliber of player where he can just เฮ้ย take มัน over a round, มันกลับมา get a ค big มแล้ววะ multi-kill, and it's แม่ง done. แม่งยิงไอ้ตัวล่างแป๊บเดียวตายเลย No นะ other มัน choice กี่หัว but to sit back and you know, จืด let things play แป๊บเดียว out. ล้ม The good news here for T1 is they're going to be able to pass the rifle over. I think they're going to be able to buy plus, yeah, for เก็บ sure, ปืนหน่อยเย่บอกขอเก็บปืน plus ครับ the Blade Storm for Saya. So they'll หา have เลยหาเลยเย่ a full round. Just Saya won't be able to probably carry over a assault rifle into it, but I mean it's just crazy. And โอ้แม่ง again, บ้านปิดด้วย headshots ว่ะ do matter, right? With เอาเลยเคซี่กายไม่เข้าไปเปลี่ยนปืนวะ that is something that they changed a while เอา ago. ให้จุ And ด Ye ๆ just ไอ้นี่มัน gets ยูนิค right จริง out นะ the เคซี่ gate กายอ่ะ onto Excure it, makes quick work of him, finds the follow up.
That's it. That's all you need. ดัดฟันปะดัดแบบใส I mean, the round was over within seconds, and as you mentioned, Saya player not going to be having หรือไม่ก็เขียว any ใบ rifle coming into this round. Let's have the blades. พลังใบเหรอ That reckoning both available to them. See if both of those ults are going to come into play, but for now, it looks like Saya off the rip is going to go pushing forward. Well, this round has to work. Just way into mid, flash coming out, but this leaves Rossi all on his lone. บีลงบีลงบีลง ที่น่ารักตะตุตามิจังคะ อุ้ยขอบคุณครับ Post-plant situation they can set up with themselves is ตะตุตามิ scary, lurking very far back near record shop. Well, at the very least for Bleed, this is a great call from Crazy Guy to recognize the weakness in T1's formation. ยิง Find them leaning towards A. หลบก่อนเย่บอกหลบก่อน It's going to take a little bit of damage. หลบ Force them back. โอ้โห Flash managing to find the kill. อ้าว Can't find anything more. คม One, but Darian strikes back with บีบไอ้สัตว์ Saya and Rossi วิ่งเปิดเสียง standing. Rossi managing to out-duel, take down. เฮ้ย Oh, Egoist and Darian just continues to swing out with ไม่เป็นไรเธอเหลือบอสสแกรี่สบายอยู่แล้ว tap onto the spike. The shots coming through the snake bite thrown down. Scary. หลอมใบสแกรี่ Is on his side. He knows they have not held this to happen. Saya player โดน gets มา the ทัน headshot, but I just don't think he's got it. หรือว่า 0.001 Ticking away. Saya player saves the round. ไอ้จับเมาส์ Oh, scary. เหมือนจับแบบไม่ได้ใจจับ Absolutely เฮ้ย unbelievable. แกลี่ ไม่ยกขึ้นมาอีกทีนึงอะ I mean, he's been so good in this situation so many times, and scary. นิดเดียวเองสแกรี่น้อง Literally 0.05 seconds too soon. แล้วคืออะไรอ่ะเดยอนมึงแพ้ได้ไงอ่ะ With the blade storm. I mean, what tremendous poise from Saya player. Unbelievable. Oh my goodness. I mean, I turned up my game sound because I thought that one was done. เอาแมนยูนะ Surely there is no way. ถ้าเล่นอย่างเงี้ย As Rossi now just sending the pit here to try to make B on. เฮ้ยนี่โลกจัดอ่ะปล่อยพิษเร็วจัด Worked his quick check over towards elbow. ปัญหาทำให้ฉันเติบโตจนจำเวอร์ชั่นเดิมไม่ได้ I am independent ทรงพลังดั่งเฟอร์รารี่ที่ไม่เคย Yeah, คิด and เลย Crazy Guy with an Odin. A lot of spammable walls on the B side, hoping toอะไร maybe อ่ะ exploit that a little bit in this situation. Instead, it's going to be T1 thwarting the attempt. You do have a lot of ทำให้ presence ฉัน here เติบ in mid โต for T1. Try to cut off these rotations, especially with this high tide here. เห็นเต็มๆอย่างเงี้ย Cascade. You got to start wondering. This double push-up actually through Hall. Take flight. Which the drone will be able to check for. Oh, no. He turns it back down. They don't shoot at it. They're just waiting patiently here. ชิบหายละ They get the jump on him. The slow creep โอ้ down. แล้วเขารู้อยู่แล้วว่าบีอย่างนี้ Crazy Guy starts working his way. Jumps in direction. Time player now trying to hold แม่ง down tunnel. กระโดดไปปล่อยม่านนี่เหี้ยกูจะอ้วกไว้สัตว์ Pushes up. Gets himself aligned here. มึงสไลด์สิเย Everything just pushing past him. His vision completely obscured. There's a strike from behind. Make the presence known. Sequence and Crazy Guy caught off guard. ไอ้เหี้ยเอ้ยคอมพัง Scary and Darian. เคติกายคอมพังว่ะอาจารย์ Lead. เด็กพอดครับเด็กพอด They find themselves in a 2v5. Scary. He's broken through positions like this Scary before. เอาให้ Scope โอ้โห in the ADS. He sets up for some damage, but he can't confirm the kill, so Rossi still lives. TP going across. Izu on one side of the pillar. Scary again. Noted. Ui! But Darian comes up with two. Side player. Both falling. Extra managing to find the kill. โอ้โห The push forward. Scary not เหี้ย ready เดยอน for เก็บ Izu to ส be อง on the ไอ้ left สั hand ตว์ side. โอ้โหถ้าแกลี่ได้ไอ้เหี้ยลอซี่จบแล้วน่ะเมื่อกี้ Close will be able to get the defuse. They keep themselves alive as they also reach double เริ่มละ digits. เริ่มละ Really like the setup here from เริ่ม T1 แม่งเริ่ม with ขี่คอ Rossi แล้ว มันต้อ on ง the มี B สองอ่ะ side. ถ้าเจอเดยอน Again, talked about how it was nice. A couple rounds ago, Crazy Guy kind of had a good read on ยิงไม่ควรจบไปแล้วเว้ยยิงไม่ควร weaknesses จบแล้ว in the formation that T1 เปิด was บ้าน gonna แม่ง be เลยแล้วกัน setting ดู up. พี่เยดิ Hitting A ดูนี่ดิ sometimes, you know, โอ้โห expecting that lean in that direction. This time ไม่ยิงเพื่อนก่อนด้วยนะเมื่อกี้ actually อี again, โก้ตายไปนะนิ่ง and จัด Rossi แม่ง able ยิง to เพื่อนก่อนด้วยนะ thwart it. And he's also got his poison clouds set up on the box to keep Saya safe to cover that angle as well. So it's really well thought out. Kind of multiple layers here for T1 to make the B site unassailable, to throw the round into chaos for Bleed, throw their plan A out the door, have to dig deep. There's the reckoning, there's the fast lane, the push-up getting ready to come through, and Saya plays forward, catches Yang with that vulnerability. Does get revealed, he backs off, just trying to avoid these reckoning. เฮ้ย มันเจ็บ That is one hell of a way to shut down the push. มันโดนเกาะแตก Know that they're on a weak สงสัยเสียงเชียร์ไม่ดังพอป่ะบุ้ม
ดังละดังพอแล้ว มาไม่ถึง กำลังดีเรียกว่ากำลังดี กูต้องเดาอันนี้ วินหน้าผมเก็บเสียงไว้วินหน้า เข้าตามหน้าทำหน้าที่ รักเธอบนรถสองแถวลมพัดฟิวได้ยินแหวววอมายมกกลิ่นของเธออบอวลด้วยสบู่นกแก้ว โอ้แม่ตาแป๋ว เหี้ยเลยสัตว์ เพื่อนวงทีมไหนเพื่อน ตอนนี้มันกดดัน Drone going forward. Rossi on the drop down. He's got that vulnerability. And the snake bite takes out Darian, and now ไม่เป็นไรไม่เป็นไร the spike is Eco, stranded eco. here within the site. ยัง Crazy guy with that Ares needs to put it to serious work if they want to หลังมาเพื่อนหลังมา damage here in this round, let alone win it. หลังมาเคลียร์ที่ไกล Finding too much of anything. คนรู้ Tries to go for the คน orb. อ่านมิ่งอยู่ Will be able to ไม่มีละไม่มี take อ่าน that one ไม่ for มี himself. คุยทั้งนั้นนะ He's actually backstab. And yep, the swing out. Okay, Oh! a little bit whippy. Didn't Yeah. go for the calm play. Easy Didn't guy, checkว่ะ both sides before firing. Still gets one. Will be the casualty there for T1. But they keep pushing คนหลัง forward. การเลยเป็นเดโบ มาทีเบ็ดเว้ยสองลาวขอสองลาวเย่บอกไอ้เหี้ยกูไม่เข้าละพวกมึงเข้าให้กูดิ Keep T1 in this, and he's been able to bounce it. It seems like with that fire, that หนูช passion. อบพี่มานานแล้วค่ะหนูขอเบอร์ได้ไหมคะหนูเลี้ยงพี่ได้นะคะหนูจบจากโรงเรียนนายร้อย More or less dead to rights, but Yeah. still, it's going to be in Bleed's mind. ตอนนี้หนูน่าจะยศสูง Watching the backside of this map, that this is something that now T1 has been creating, and T1 did a great job there anticipating the push from Ye. ปืนหนูน่าจะใหญ่กว่าพี่ว่ะ Flash again, so พี่ไม่เอาดีกว่า he has to run into that site backwards. Ooh. They end up going over here towards B. That is Rossi all on his lonesome. The TP is set up for Mizu to quickly jump across the map. For now, the drone moving เอาหน่อย forward. เอาหน่อย Noted there บี by โล่งๆโค้ง ถามไรหน่อย Something is spotted. What? Carpe wants to try to reinforce this side of the map just a little Yet bit K. more. Works his way up here in towards Nest. ๆแล้วมึงไม่พิมพ์มาให้หมดอ่ะ But a peek out ไปทางรวยซะแล้วมึง could still be very deadly for him. It's like Bleed though. Assessing that they want to work their way back over here towards A, where it's still going to จี be น four ที่ players จา in น T1 ฉี waiting to เซี่ย greet ง them. แชงเอ็กซี่เจ๊ they're คิ pinging ง it เซี่ยง because เลี they ยน don't have นา a lot of ซาน information, and SSI ก็ซุยนาจ Yeah, วน you ยาว gotta แว expect เขา that. ฟูมาลัง Tried it ตัด before. ถิง Scary's จุง been แมน good เอ to แม cut it น off. หวงแชน He's นา gonna ฮุย continue to บุ be ญ on นาน that เอ roll. อเจ้าดงชวน Potentially จิน watching that เพี้ยน all. การฉี Next เซี่ย few ง comes แชง through. เอ็ก The ซี่ Trailblazer เจ๊ and คิง that เซี่ยงเลียนนาซาน The recon coming out. ก็ Mizu ซุย gonna นา take it จวน down. เฮ้ย มึงเอามาทำอะไรเนี่ยตัวเนี้ยกูก็เล่นได้นะ ภาพเดิมเลย Throw เหี้ย it down. Let's go for the reload. Starting pushing towards Carpe. Lines up the shock dart, takes out Ego. It's the man advantage now going to be there for the side of T1. Answering dart comes through. A smattering of damage going to be bound. Side player แค่ดว continues ง to creep up. แล้วดูการเปลี่ยนแปลง Waiting ครับ for ผ his ม moment to try to backstab, but they know มองอยู่ that they มองอยู่ don't มองอยู่ have a plan. มองหน่อยไม่มองเหรอ Sight, Darian able to find one, Carpe finding the other. The time dwindling. His Saya player ready to strike. And striking does. Stops him up. He gets the kill, and suddenly T1 เย้ สามรอบติด Tremendous patience here from Saya. Great communication for T1. Waiting until the absolute last possible minute. The whole time during นางว่าคาตาที่เมายาบ้ามาล were ง firmly ที่ placed ห on some of his นู great โอ้ utilities. Scary to see where he was looking. To keep track of T1 whoเว้ย he's watching, because I'm so keen to see if he is going to be able to catch Saya slipping just a little bit too soon. But Saya never gives him the opportunity. It has to be a full-on reinforce onto the site. T1 calling that out is the perfect opportunity ปื for น Saya อา to บู come ม in and รุ่น finish จุ the ด job. สองห้อยแรง This ขีด time สู it was ง a total shift from the side of T1. The read set up for that B side. ยังเต่งๆอยู่ไอ้สัตว์ And the two players hovering around A with Carpe. เอาปล่อยรีเทคเหรอ Over here. ปล่อยเทคโดนนะ Bleed. เฮ้ยใช้เลยเหรอ Taking the site. Left Fury going out, looking for the tags. Crazy guy trying to hound him down. Yep. But only gets the one there onto เฮ้ย That means that he's still โอ้ย that ultimate back pocket. ไม่อยากจะพูดนะไอ้สัสกันนี่ ขายพุ่งยอดขายพุ่ง Plotted out by the ไม่อยากจะพูดนะไอ้เหี้ย Still trying to lock this haul down, making things difficult for T1. The Reckoning invested. Scary pulling back. สวยเย่ Darian ไม่เป็นไรตายได้ Rossi อ้าวไม่ใช่เย coming through, avoids that เฮ้ย damage. เก่งจังอะเดยอน Down to 45. The shock dart will take him down to 5. Izu on the เฮ้ยแล้วไปเจอทนายคุ้มนะเจอทนายอ่ะ Up into the corner, you can see Darian a bit หลบ wary of this. สวยดูดี Can he get the shot? The out snipe. Izu เออ take his target, puts some damage down, but doesn't get the kill. Side will be able to find Darian at the time. เออ Taking ยังเหี้ย It seems like Bleed are not done yet. อะไรใครกู้เฮ้ยไม่มีโอ้โห Away from them, the spike will erupt. ไปรีเทค We will คุยอะไร go เรา into ดีวะ overtime. มันมีพิษอยู่อ่ะ What an incredible map. What a way
to kick off VTT Pacific right into an overtime. And finally, ไอ้เฮียอะไรก็เล่นกันซะตึงเลย finally Bleed is able. Carpe. Make me water. It's like kind of a set execute here for the door switch. 14-1. Seeing a Halls push at all. A side player will get กูลืมไปแล้วเนี่ยว่ากู towards Izu. เชียร์ทีมไหน Dangerously low on HP, and they do not สวย have that Sky in front of the heels. Yay now going to be taking down Izu. ขึ้นนำไปก่อนครับ Not finding much of anything here, but เจ็บด้วยครับซาย่าเฮ้ยระวังตัวหน่อยระวังตัวหน่อย to try to keep them in this round. และซ้ายไม่มีใครดูเลย Completely disrupted the push. Yay. ไปเย่ Swings to แม่ the corner, does take a shot, takes another one there. เย่แม่งโคตรเย่ See อะ Carr pushing his way up here towards Pyramid. โอ้ Yes, okay. Great shot from Rossi. Will be able to find. เป็นไปได้ไง Yours วะ taking him down. Crazy guy dying at the same time. เอายิงไม่โดนไอ้กูเลด Now Carpe knows that he โอ้ needs to strike. อะไรวะ นานเกิน เอ้า ผิดพลาดได้นิดหน่อ Rossi ย getting the other เปล่า spike. เกินรอนาน Already เกิน planted. เครื่องมันดับ ออ ไง กจาก 5-3 Pyramid แล้ว scared. สกายลี่เอาให้ Holding on to this one. Can he clutch it out again? The bite Yeah. not connecting. Ow. Oh, did he realize this? Hey. Moving through. พิดสกายลี่ One, 15 HP. Vulnerable. Needs the headshot. Can ว้าว does it again. so good yeah Time and time again. And นี่ he- นี่ Just unbelievable. แดบไปดี Clutch is in his genes. เฮียแม่งของจริงว่ะ It is his opponents who are scared of him, no doubt about it. แม่งคนโหดเลยวะ Just นี่ของจริง phenomenal work. And just a little bit off on that แม่ง fight นิ่งจัง with วะ Rossi. เลือดแม่งเหลือติ๊ก Had นึง that landed, it's ไอ้ลอสซี่มันไอ้ probably นี่ a แล้ว different round at the end. ไปแล้วมันน่ะ เลยแต่แม่ง That ฉุดแล้ว first one. That bite But- at the end of it all. คอมมันพังบ่อยเฮียมันก็ฉุดดิ Costing T1. เฮียคอมมันพังบ่อยอะ For all this time, for being able to take ก็ this รู้ว่า map ตัวมัน away. เทสลิมิตจะ Leads ตาย map big as a reminder. ได้เป็นเอ็กซ์ต้าด้วยไหนเฮีย Now Bleed. เละเลยลอ That ซี่ point in their hands to see the closest one. ต้องเปลี่ยน outside คอม player นะ does go for the glass โคตรด่า cannon. แน่ เละแน่เฮียรายการเนี่ยโดน Position มี anywhere เช่นนั้น towards ด่า this แน่ B side, however, but he อุ้ย manages ส to กายลี่ find ตายชิบ Scary, หายละ punishing him โอ้จบ with the clutch of the Scary. last round. ผมว่าชนะว่ะ Comes up with one as the rest of Bleed make their way in towards this B site with Ye เนี่ยเย่ approaching คือ to การเป the ลี่ยนแปลง top. เนี่ย Yeah, they're gonna have to Yeah, play who for they need, retake now as T1, but Fuck, a man fuck. up. See if they can ใจเย็น identify. We're gonna get a smidge of damage. ไม่ฝืน ไปไฮ สวยดี Very เฮ้ย wise ใจเย็น position Okay, there. The Ita, possibility that Ita. somebody could be lurking NA in ด้วยกัน nest. เฮ้ยมันทำอะไรอะเย้ โดด Pushing forward, yes he Dog. does. He feels the corner, but does not see Rossi. อุ้ยหัวแต Manages ก to take him down, spots another one, putting those shots Oh. through. Crazy guy will be able to strike him down. Decent bit of damage. Ui, He mà comes đi. Ôi. with another one. Now Ego is swinging out around the wall. เฮ้ยมันรู้ว่าอัพบอลตัวนึง But now Yeah, the last yeah. one standing. โอ้ยนี่มัน And เอา it is ให้ not going to be ไอ้เหี้ยเย่แม่งมั่วว่ะ easy to clean 2-0 in OT to กูเห็ take น the ไป map. กูเห็นมันยิง T1 กูยิง will เลย keep ตาย it neck and neck. Yeah, it's good stuff here from Who do T1 you in want, that Australia? not only do you get a pick early with the operator, but Yeah, it's but more, onto eh? Scary, and you Who you expect gonna that want? Viper to be the player that's lurking around, so that opens up โอ้โห things ส to กาย give ลี่ you น้อง a little more time นิ่ม to เลย make ดิ a ตรงเนี้ย decision to go for the full ไอ้เหี้ยลอส commit ซี่ to ทำ the ดาเมจเยอะ retake จัด and not play necessarily on site to defend against Ui, this khổ. big util dump that's going to be coming from the side of Bleed. X-Curate is just so good. Very nice 2 kills to round things out. And now we get Ooh. off the op. Yes. อ้าวจริง See where the challenge is going to be poisoned. It looks like it's going to be right here into A main. ลงแล้วเหรอ That player posted up here as well. ก็บอกไม่ไหวหรอก Let's see if anybody's จริง going บอ to กไม่ไหว show a single ส pixel. วัสดีครับน้องเจง ปังนะโดนเยนะโดนเยนะไอ้สัตว์ Wait party อ่ะ you know wait party Has the flashes available, but it's going to be the drone first and foremost as Ye will get revealed. ข้ามูเขา It's back. คิดข้ามูเขา Even keeps the operator obscured, but it seems like T1 likely Cái lost gì the đâu à? idea that it's going to be in his คือ hand. อะไรอ่ะ อยู่ดีมันก็ขึ้นมาในหัวกูอะ มันคือนักแข่งขับดีชื่อ Get คิ this ด angle, เขา Carpe. เข้าไปใครโดน โอ้ Swinging out. Wow. Watches Crazy Guy over on stairs. วาย มา No เน่ Darren มา in เน่ this position. He is going to be revealed. Managing to ตายาก find แม่ง one. โคตรยาก Fat. Out the off, the flash going through. โอ้ Fake outs there. เฮ้ย Izu will be able to find the kill. ขอเล่นดิตัวเนี้ยอยากเล่นว่ะ สวยแล้วว่ะ Scary. สมองต้องไวนะตา Way ตัวเนี้ย out. Spot does come in, but he's going to take the TV out to safety. Pop flash in, not going to find anything. The Cove obfuscating their escape. Scary will be able to find one. ได้อยู่ได้อยู่2-3ได้อยู่ได้อยู่ So much more 2-3 work ได้ to อยู่ be นะ done. ได้อยู่ไม่แย่ นี่บิ๊กสุบิก He's ตายแน่ still เล in ย the วะ round. I mean, Rossi's got รอ 2 ด whites. มาใน มาแอบโอ้โห เฮ้ยมันรออะไรวะ Spike is right out in the ตัว open. ตุ๋ยไง เราตัวตุ๋ย คนรอตัวตุ๋ยอยู่ ดูว่าไอ้คุณเอกชอบตุ๋ย Waiting for the boys to come รอ back ควัน up. หรือเปล่า Corner, ว่า he will findได้ one, จริ but งด้วย things costs him ตัว so ที่ much ตาย HP. อ่ะ Down พี่ to เฟล eight as the bite comes พี่ in. เฟลนะ ไม่เฟล ไม่เฟลพี่แต่ น่ะอัน2อ่ะน่ะ อ๋ออันสอง More อะ remaining for Rossi. Ui, Jumps tại back đó on the à. other side. Taking clear, Scary. โอ้ยสวย Player, 43 สกายลี่ไอ้บูมหน่อยสกายลี่ onto the spike.
สวยเชี่ยสกายลี่แม่งของจริง2-4เฮียโอ้ยเชี่ยแม่งมันรอควันไม่โหดว่ะตัวตุ๋ยมันจะเดินเหรอถ้ามันไม่เล่นแต่ก็นั่นแหละรอทั้งควันรอทั้งตุ๋ยได้หมด Just unbelievable what this guy is capable of. Fitting right into this tier 1 scene again. เชี่ยแม่งของจริงว่ะ สแกนที่ชนไง อุ้ยคม พี่เจลลี่แม่งเดือดจัดเลยว่ะใจเย็นชิบหายดูแม่งเล็งก่อนจริงนะ นอกนะครับสกายลี่ มันดูวิ่งอาหารมันที่หนึ่ง เอาไปเยอะดิก่อนมันจะหา เหมือนผมเลยแบบฮาแต่ที่หนึ่ง สวยมีเซตอัพนะมีทีเด็ดนะ แล้วฮอลทูเอครับช็อตนี้ไอเยจะวิ่งไปตาเยโอ้ไอคูเลตเอาไปต่อเซตอัพอะไรวะ โหดโหด Accurate Oh my three. goodness, that was He insane. T1 get 14 rounds. I mean, we've seen a couple beautiful flashes from Izu here in overtime. ทำไมไม่แดชฉีกเป้าไปเลยวะไอเยแบบไปบนเยลโล่อะไรเงี้ย ว่าไปเยลโล่ได้ ไปเยลโล่ดูดี This was his cove. แม่ง set up ไม่ได้ใช้มากนะไม่ได้ใช้มากด้วย ใช้ It was the other side. I believe it was Leeds Cove. ไม่ได้ฟันเลนออกมา Actually gave them a little bit of ไม่ time มี to ไม่มี prepare ไม่ for เกี่ยว the ดู hit. อยู่นะ ไอ้เหี้ยมีแต่ Door was open and they were ตั ready ด for ไอ้ it. ที่อ่ะเมื่อกี้ Yeah, Bleed took the วิ่ challenge งไวอะนะ and May tried không to use phải that yellow cove ở đây. to give themselves an entry, and Carpe just เพราะมัน parked โดนสตัน himself โดน right ของบนเยลโล่ outside. มันน่าจะไม่ยืน Okay, the dart เฮ้ย โดนแล้วเนี่ย สวยเย The attack here onto A. ไม่เคยพลาดด้วยเย He's posted up on B with an operator. แต่แม่งพลาดช็อตนี้แหละ ไม่มีอ่ะ เชฟพี่จุ๊บปากไปเลย มันจุ๊บปาก อุ้ยขอดูกลางเฮ้ยไม่มีเย A very strong idea that he could be piloting it again on this Quế. defensive side. หน้าบีเมื่อกี้สวยๆแล้ว Trying to show a different Hey, look. yeah, Toxic screen already set up over on A to try to keep a little เย bit ที more วันได้ attention นำแน่ over เลย there. ว่ะเรานี่ So far it's working decently, but now with that drone coming มา through, แล้ว dash in โอ้ as มืด well. หมด That's เลย gonna ไม่ be เห็น full ใครเล tell. ย โอ้ ยังไง โอ้ เกียร์รถเต็มไปหมดเลย ไม่เห็นใครเลย Oh, Darian, however, covering fire, managing to find Izu, but Sire player gets on top. โอ้โหล่ะ ไอ้เหี้ยได้ครับ ว้าวได้อยู่ยังหนึ่ง Shuts him down, brings it back over 3v3 as a reveal ping. Trying to flush crazy guy out. Down to 70%. อุ้ยสกายลี่คมฉี He's gonna be taken down. ใจเย็นใกล้ยังมีอยู่ Looking ไป forward. ตายหน่อยเคสที่กายไปตายดิมึงอะ Fall within his reach. อ้าว Like on the ใคร floor. ยิงวะ เฮ้ย Dog โอ้โห does not check ไม่ behind. ฟูลคอนโทรลเลยเฮีย Swing in, finds one. Still เออ so much work to be done. He can't make it Yeah. happen. Bleed วาง once ระบบยังไม่ได้ again. วาง เฮียสกายลี่มันคมจังวะ Blow. แกลี่ข้ามหมดเลย ฆ่ามันเลยสอง And the ตัว fact that they're คม able to get those early trades with Putingกันทั้งงาน Darion and with the no scope from Ye จบเมื่อกี้ makes เห it อะ so much Ye more น่าจะ difficult. จบให้บูมเลยเหอะ To go ขอร้อง for the อะ operator, and then the drone comes out. It's kind of unfortunate timing, but it Mm. reveals his position eventually. A shot dart plus the shot from Scary kind of beat him โอ้ out. โหแกลี่ Carpe trying to go up and over. You know what, Scary just How about when perfectly Sky poised Pad and ready for Law. it. It's But just it's like back kajok and ah. forth we It's like go. kajok, Can kajok. Bleed ความเร็วเท่าส แก กาย นี่ close โหด this มาก one out now. เท่าตันเพื่อนเลย Who gets the operator? Hey, Zion once again bringing this one through. ไอเยมึงเล่นดีๆดิ With เฮีย available armor. There's a tap on the orb. แต่สกอร์มันอาถรรพ์ไว้ยังไงกับ16-14ป่ะวะ ติดเล่นตลอดอะเย่ แล้วพี่มันไม่ไหวแล้ว แล้วโดนกับหมามาด้วยกันทำไมวะเพราะอะไรวะมันช่วยอะไร Really delayed and rotating here as T1. แต่ว่า สวย เรียบร้อยว่ะ ถอยโคตรแมนไอเยเล่นตายข้างในไอไฟมีไม่ใช้เลยเย แล้วที่ไอ้เหี้ยละคาร์เบอร์มันมีสโมก2 อันเร็ววะเดี๋ยวนี้ ไม่สโมกไอ้กลมๆอ่ะ ฮะ มันป้า2 อัน ใช่มัน2 คน Across the board here. Skirit moving forward, gets a tap onto the spike. Saya player wanting to take a forward position, but has to wait for the wall to time out. Sends out a shot, narrowly missing. แล้วมีคนไปตุ๋ย แต่ว่ามี Find something. แพนจะแตกแล้วแพนจะแตกแล้ว From behind. Shuts him ไอ down. เยไม่ใช้ไฟวะแม่งโลกอะไรวะ Going. ไอเยมันมีวิ่งเหลือ I mean, this is a great 70 recovery. มันมีไฟด้วย I thought they were สตันอ่ะนะพี่ ไฟกำแพงอ่ะ I thought he was going to be a little bit. They were going to be a little bit late. ใช้กลับหน่อยก็ได้อะไรเงี้ยแบบ leading utility coming out. มันเมื่อกี้เหมือนมันจะกลับแล้วมันก็ใช้หน่อยก็ได้ไหม And that Give it should a be a year. pretty dead giveaway that that's
like 99% going to be the site that's executed on, but they had to เนี่ hold ย their โล่ง positions ๆเลยดู looking ดิ for the เมื่อไหร่ได้ lurks. เล่นเนี่ย Execute again. Guys, So look, good man. on this A site, shutting things down. Rossi with a well-timed Oh. ไอ้ flank. เหี้ยทีวันชนะไปจบ Hits ไป him in the back. เฮ้ยใจเย็น That's เพื่อน going to get Got lit T1 right back to เทคนิคข้อพอดไปเฮีย 50-50, เซ็ง I เซ็ง mean, I said it before we had the last นี่ break. นักแข่งนะ เซ็งๆว่ะขอเทคนิคเข้าพอดหน่อยเว้ย For longest overtime. I was going to I was going to get ขอเทค really นิคเข้า mad พอด at ให้บุ้ม you. หน่อย ไม่ติดว่ามันต้องแข่งกันมันน่าจะไม่อยากแข่งกันแล้วล่ะ I was like, you cursed us. You did it. ไอ้เหี้ย I คู่ mean, in ส a อง good คู่ way. สามหลับแล้วอ่ะ I mean, this is a great match. That may กลับ be. บ้านแล้วเหี้ย โอ้ตอนนี้3 ทุ่มอ่ะคู่สองอ่ะ I don't know either. บอกเลยว่าคู่นี้สองต้องมารอด้วยนะ Saya. คู่สามต้องไม่มีนะถ้ามีทำไงนะ ไม่มีแล้วคู่สามอ่ะ ทีห้า คู่สองยังไม่ได้เล่นเลยว่ะ3 ทุ่ม เหี้ยแบบสองยังไม่มาเลยคู่แรกน่ะ เอาง่ายๆดูคู่3เสร็จดู NA ต่อได้เลย They're really leaving B side completely open here. Just really sensing that this A คุย side is คุยอะไร going ให้ to มากมาย โดน แทงอะ hits going to come through. This is a fairly โอ้โหแม่งได้ คุย ว่ะ ให้มากมาย arm เฮ้ย seeing Saya player find the kill. มันเล็งถูกได้ไงวะ Just to take that dip. มีตั้งเยอะไอ้เหี้ย Trying to scout out the remaining players, but he was able to catch them back pyramid. Sends out the recon dart. And that can reveal all. โดนดีคอน2เลย Start working their way forward. The fake out there. Scary has been pinged. Side player now แต่ไม่มีใครเอาบอล just บู below ก็ the ดูว่า stairs. ไม่เห็นหรอ รีคอร์ Oh, ดต้องแรง bump jumps off, finds the kill. ไอ้เหี้ยแม่งโหดจังวะ The ไม่ reposition. ใช่นายเดินอย่างนี้ด้วยเหรอ Execute as well, pushing up alongside the wall. แม่งโคตรซ้ายหยา Flashes, dropping, turns to Yeah, the yeah, side. yeah, Gary yeah, goes yeah, on side player. เฮ้ยได้ย้อนหน่อยน้อง เดลอนได้อยู่เดลอนได้อยู่ Spike เปิด still มีไรสัตว์มาดิ dropping one far away. They need to grab this and bring it forward. เอา20 วิไม่ทันนะนะ There's ไม่ still ดี an เลย opportunity for Egoist and Darian. เก็บ โอ้ ฟรี แม่งจะเช็คอยู่แล้วเย็ดแม่ Saya player on for a เว้ second ย ace in this series. Not his แม่ง second. จะเช็คอยู่แล้วไอ้สัส ไอ้เหี้ยนั่นหลุดอีกวางไม่ทันอ่ะ โดนละ ต่อยจอ ต้องมีทุบนะ Easy will finally find him. Takes him down. Spike was in บอกเลย position เหี้ with ยแล้ว time ตัวหลุด remaining. ถือบอมวิ่งไปด้วยไอ้เหี้ย T1 continuing to answer back. เหี้ยสายยาแม่ง I mean, ขนาดนั้นเลยเหรอวะ so methodical here at the beginning of the round to find the opening. มันเล่นง่ายจังอ่ะ We're able to clear so much มัน space. แค่เดินเข้ามา Using this มันเดิน Yoru เอมาก่อน utility really nicely. Buy a little extra time for Saya. This is just a great shot right here. Great recognition. Crazy guy โอ้โห giving away his position with the firing of the gun, and then Saya just pops up and over, and then they're able to create these high-low angles. I mean, if Saya dies there, มีขายเหรอ that's where everything can fall apart. But T1, they finally won the attacker side round that had been eluding them this entire overtime. ไอ้ Both ฟ็อก teams ไม่ใช้ struggling in มั้ง that regard. มา So ยิงมันใช้ได้ if the trend continues, then T1 very well may just be able to close things out here. He's executed. I'm not sure if he got around the corner. The pigs are coming down late. Did identify him. ไอ้ยี่นี่สตันโดนอีก The rush forward, spray coming in. Yay, trying to flush them out of this spot. Relay bolts. อยู่ในบอมถัง สวยเย่ Shot two going to be taken down. Saving up โอ้ position. โห Pushing forward. ไอ้เหี้ยโคตรนัว อะไรวะ Crazy guy ส moments แตม before. นัวจัดอะจะเล่นต่อเปล่า Spike is planted, but it's a 4v3 for the เล่น retake. ไม่ต้องร แล้ อ วขาวมีโคบมีโคบ สวย He was quick. ต้องเล่นในบอม Find the แล้วว่า headshot. เออ Evening the scoreline here อย่า now. เขต โอ้ใช้ของอีก 3v3 as far as players are concerned. รู้เรียบร้อย Drone pushing forward. He doesn't see him. อุ้ย They're trying to spray him out a little bit. The carpet challenges through the wall, takes him out. แต่ไม่ตุ๋ยวิจากตรงกลางนะ It's established once again here from 71, trying to dissuade the push out on the corner. Tapping onto the spike. ไม่ได้ครับ In the meantime, ถ้า though, ได้ไว Scary looking in from mid, but now สแกเรียวหน่อยน้อง เวลา time ไอ้นั่นเล็งอยู่ not on โอ้ their โอ้ side. ย Looking for the ไม่ half ได้ of คือ the goal, but he doesn't. โอ้ That's it. The time is over. สแกรี่สแกรี่ He's just brilliant Yeah. time and time again in these post plants. He knows so เหี้ยของ well จริงว่ะสแก how รี่ to time his utility, แม่งทำแบบทำเยอะชิ how บ to หาย make sure that even in bad situations that he can come out โหดจริง ahead. โหดจริ I ง mean, he's just so thorough. What a wonderful job here by Xcurate at the beginning of the round. Immediately this time, in response to the drone โคตรโฟกัส and อะ the ดูดิ leading utility from Bleed, he throws out a high tide and gives T1 a really good shot in this round, but ถ้าคันขนาดนั้น it doesn't matter because Scary's ตายยาก just จริงสแกรี่ damn อุ good. ตาย่าถามถาม Just another เฮ้ยอย่าดัน narrow โอ้โห loss here. ตายละตายละ Why? เฮ้ยนัดเดียวยังดีนะที่นัดเดียว A little bit, but could be worse for wear. เฮ้ยเข้าไปในควันเลยสวย Three in hand. First โอ้โห one. With the Ow. rebound, mentioned to find one kill, puts the damage down onto the other อุ้ย player. แต่นี่มาเร็วนะไอ้เนี่ยมาเร็วนะ Swing back. เกมแม่งกำลังจะเยคน 3v3. ป้าลงไหม Everybody ลงไหม remaining in the lobby right now. แล้วบ้านเพื่อนได้ปะน่ะ โอ้เสียดายว่ะยังไง Ye's hands the TP. เฮ้ยวาร์ปรู้ปะน่ะไอ้เหี้ยถ้ามันวาร์ปกลับมาโดนนั่นน่ะ ไม่วาร์ปหรอกมันวาร์ปว่ามันวาร์ป Ye's gonna beมันเล็งบีเมนด้วย forward ว่า to สวย สวย Showing. โอ้ยนั่นปา Identified วาร์ปไปแล้ว Exit, able to find him now and TP's out. มี8มีตัวเล็กของเหลือเต็มเลย Swinging out
แล้วเหลือสายา Takes out Crazy วัด Guy. เลย Scary going for the challenge. Scary Guys cut. get the แล้ว dash. คัดอีก โอ้คัดอีก One down. ไม่มีทางเลยไม่มีทางเลยพี่นะ Checking behind แต่ him. ยาก อยาก ของเฮียไอโซไอ้นั่น Necessarily ไอโซ fully where Izu had gone, but now That's the the idea ball. of it, but he also knows that Side Player is going to be swinging in from behind him. เฮ้ย Top Scary. อย่านะ Do it again. The แล้วถ้า fake มัน out เดิน the ตัวเอง flash, เป็นตัวปลอม not อ่ะ connecting the jiggle peak. For the time, it's run out. He's trying ว้ายสกายลี่เฮ้ยผีสกายลี่เจอผี to move up to that point. มันเจอผี There's only so many times you can dip into the ไอ้ scary เหี้ยแม่งผี He is tremendous, but ไอ้เชี่ยมึงตลกแล้วมึงตลกแล้ว exactly. มึงตลกกับสกายลี่เกินไปละไอ้เหี้ย I mean, a great position here by T1 in their post plant with that TP. I mean, yes, Ye does find it off the spot, but now Scary has no idea where Izu went, so he has ไอ้ to เหี้ยมึงตลกกับสกายลี่มากเกินไปนะเว้ยเหี้ย and that was plenty for T1 to get over the line in that rocket Someone- side. someone Beingทำเนี่ย out of ที่ that ทำเนี่ย op. อีเดฟายไฮอีเดฟโฟ Back on the underside this time, though. โอ้โดนอีกแล้ว ตัวปะเนี่ย โดนอีกแล้ว แดดกดแดด Play this Đồn very đi leo. aggressively Đét with máy. basically ไม่แดด nothing to back Mày him up. đét, Drone, đét, he đét. gets the Oh, shot. oh, Someone's wow. gonna dash out covered. Oh, He comes up with two. There's just a GG. man right now, and suddenly it's all on Crazy Guy. เจเจ Just scary. โอ้ And surely ไม่คัดไม่คัดแล้ว ภาพจ้า1-5ไม่คัดแล้ว คันแล้วก็เอา not ถ้วยให้ savvy มัน enough เล to ย get the shot. Side player trying to line him up. ได้ไปมาลินเลยแล้วกันนะ ไอ้นี่เดินมาตายก่อนตัวแรกชิว ไอ้เรา ๆโอ้ยิงไม่โดนเลย ไอ้ยังนั้นวิ่งผ่านไปยิงไม่โดนแล้ว After so very long. Ego has กูเดี๋ยวขอนะ managed ลาลาม of controller ใช่ on ครั that บ killjoy. เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวพอ Of course, Izu as well, switching off the ลำ Astra วัน to นี้ the ล Omen for this ำซิ่ง match เลย for T1, เย่ so เย่เล่นสกาย different looks from both sides. อุ้ยเอาดี Flash out to try to catch somebody pushing มา forward into the B site. แล้วก็เยเฮ Pulled away from actually being Asa de able to Gea. step up. Comes in from T1. Looks like Saya looking to maybe apply some pressure over here at C, or at least ไอ้เย่ก็เล่นเลน out อยู่ here. Rossi's just been เย่เล่นเลน steadily ไม่เป็น pushing forward over towards the A site. And not a ไม่ lot ตอน of มันมา utility เล่นที่เซิร์ฟ in the hands มัน of แบบเลน Bleed รัว left. It feels like they're gonna wait this out. Let Carpe. Yeah, he clears out that turret, 30 forces seconds left. smoke rather out of Scary. ไอ้คุณเลด Currently จาก doesn't แชม have เบอร์มา any เย available อิชา for the regen, but the shot goes his way and the orb comes down. That should tell Bleed all that they need to know. So they start their rotations over towards the A site. But she's still got a little bit of extra utility in ส the วย back จังหวะ pocket ไหล here. Not quite caught as he was sliding down here. เฮ้ยจะตาย Quite ไม่โดน deep enough กี้ชิวจัด Now it's แล้ว just ไม่ gonna มี be โพสต์แพนแล้วด้วยทำไง chilling out at drop. Now there goes that util. Corner peeking. Ui, dạ Wide xá. open to spot Carpe กันไป here. ไหนอ่ะ Now joined by Crazy Guy. โอ้ Who's gonna take the ไอ้ first เหี้ย fight. The first bullet ไอ้ to เหี้ย the นั้นโดด face. ตั้งนานไอ้เหี้ยนี่เดินมาเอ้าพี่บอ Paranoid ส now อง crashing คุ้มนะ across, managing to get that blind out ไม่ได้ onto เลย his ว่า side ตา player. โอ้ยคาเป้ Carpe โอ้โห is คาเป้ going ได้ absolutely โอ้ crazy. คาเป้ยิงไงวะน่ะ คาเป้ได้หมด Comes up เล with a ย 4K. กด คา Still เป้ยิง standing ไง at อ่ะ the end โอ of เค it สอง all. ศูนย์ที่วัน That's gonna be the first pistol round win here for สอง T1. ศูนย์ว่ะ สองศูนย์ มา ได้ แล้ว ขึ้นไม่ได้ เฮ้ย ไอ้ ที่ เหี้ย เบรกแดนแล้ว Carpe does so well with pistols is click on heads. One tap. And I know that sounds kind of basic to say, but Ooh, he's really good one at tap. it. I mean, think of all the times ยิง we've ตัว seen him หน้า with โดนตัวหลัง a guardian or a sheriff, in this case a เป็น ghost, โคตรคาเป้อะ and he's just popping people. I mean, he's so steady-handed. My And God. he's just such a pleasure to watch in some of those rounds where he can just absolutely take over. And not speaking of guardians, there he goes. He swaps into one. Yeah. X-Curate going for the Vandal. Shot fault line, everything is chucked out here. It's Spirit pushing up, finding one. Managing to get the second down, able to get off that orb and get out of sight. Carpe now pushing forward. Does he anticipate? Look here from Ye behind the box. Oh, the answer's going to be yes. Sends out the seas, looks for the spray, trying to take him down. Back. Wow, has to back away. Come up over the helmet box, and Ye will be able to find X-Spirit, taking him out with a classic. That's ultimately all that he's going to be able to get. Carpe does get tagged down to 39. With the wraparound here, Ego is coming in from behind. Maybe they can get the jump, but okay, yeah, it does get spotted. Paranoia hit, tries to swing out. They tuck in behind rubble. Door now tapped. Scary, taking a bit of damage, answering some back. Still managing to stay alive. They're going to try to flush him out, and they will be able to do so right as Ego also dies off screen. T1 losing out on a couple players, taking a bit of damage, but they close out the anti-eco. I mean, it's just really impressive that Ye is able to find that kill there. He's really just dead to rights behind that behind that box, excuse me, but The backs. the backs. The bastard. We've been here for a little while. That's the
most succinct thing you could say to explain anything that happens for the rest of the evening. That's true. I'm gonna dip in. Yeah, I'm gonna be dipping into that well. No, like really, it's good movement. He's just really cagey with it. Yes, beautiful. Let's go. Round 3 operator here from Xcurit. มีอะไรให้ดูเยอะแยะไปหมด I mean, they want to keep this hidden as long as ถ้า they ตาม can. ตารางมันคงแฮปปี้เอนดิ้งกว่านี้ Just gonna be using those rifles to clear out KJ turret. Quick dip back, avoiding that fault line as the smoke is going to be coming down. And you can see they ตาม were ว่าไง making sure that if anybody pushed through mid, that they had reinforcements there. Make sure it was covered. Now a shift back over towards the C site. All that KJ util gonna be in the way. Turret there, playing off the contact of that to pop the nanos and the other things. But Saya is gonna use this opportunity to sneak in a door. But you got a couple members ready to go. That breach util too. ของสำหรับพี่นะเชียร์ทุกคู่สู้ทุกลีกครับผมทุกวงการด้วยได้หมดพี่สดจัดพี่สดจัด Paint shells will clear all of the utility. Still going to see that nano tucked into the back site there. Actually, both nanos used for that water side of the C site. Once again,วันนี้ชอบเชลซีครับเชลซีเชลซีดูดีฮะ Okay, I don't need the gives up on the opportunity to pick it up. แมตตี้ไม่ไหว Missing it the first time. Yay now trying to take that first fight. Spots it, but Izu somehow pivots and gets the headshot. Already taking him down. Izu claims another. โอ้น่าจะยับแบบนี้น่าจะ ยับว่ะ น่าจะยับเลย Scatter to the hills. น่าจะจีว่ะ So well handled. I mean, T1. Yeah, they read the positioning of Darion so well. แม่กลับบ้านไหมไม่กลับครับไม่กลับ just rolls into the site with the Guardian and just runs him over. มันเป็นแบบกรุ๊ปเตดอ่ะยังไม่กลับเด้อ towards the site to help Darion after that toxic screen and the poison cloud come up with the amount of time that was left on the clock. It wasn't a lot. They knew that this was pretty likely to be an A, potentially go through baby door towards B, but 2-0 ตามที่บอก direction. ถ้าไม่ได้แมปแรกก็แพ้แล้วต้องได้แมปแรกใจมันจะมาหน่อย Over here at all in the connector. เว้ยสกายลี่บอกกูเหนื่อยเลยเนี่ย Jumping forward. Oh, down very low on HP. สกินคลาสสิกยังไม่เปลี่ยนเลยแกรีบจัด He will be able to find it. So a 3K built up for him in the round, but still some smiles there from the side of T1 as they continue to rack up the wins. ทีมงานบอกมึงรีบมาแข่งดิเดี๋ยวพังอีก I'm pretty sure I said this earlier. That T1. ตอนที่มันดีๆมาแข่งซะ Who knows? That T1 won 75% of their Lotuses in all of VCT, including internationals, including here in Pacific. In official VCT matches on Lotus. So they're really the scary part is, and I'm not talking about that the guy on the game. I'm talking about, you know, the feeling. มันมาจากทีมอะไรวะ มาจากทีมไอ้ JDT อ่ะ มันเล่นดูเอลแล้วนะ That whole line comes out, but now Nightfall unleashed and Scary taken down. Swung out here over the stairs, and that Sheriff will be able to put one down. ตอนยิงไม่พูดไหนคนนิ่ง Up towards drop. Himself situated on the site. พี่บูมกินอะไร ข้าว ข้าว Where are you going to push out here? กะเพราไก่ไง Given the weaponry, I mean. ก็นั่นแหละคือคำตอบไม่ใช่ข้าวกูรู้อยู่แล้วแต่ข้าว Crazy guy to move out. Stinger's in range. Yeah, it's not going to go well for him if he does that. Especially versus this. And I think here as T1. ไม่รู้แข่งกี่คู่พี่คิดว่าน่าจะ2คู่ไม่น่ามี3แน่นอนนานไปครับถ้า3 going for some of those close range weapons. You'd rather I'd be totally fine with a pivot towards C here. Just get out, try a different area, and they'd be right to do so. They seem to have a pretty good read on this, at least looking for lurks as well. You have to expect that someone is going to be going for that backstab. Oh, that's my god. บูมไม่เกิน10,000เอาใช่ไหม The economy's so good for them already. Achilleos, like they've already got an Oda and they've already got an Op. I mean, this is really found. Egoist now. I think that this is going to end up being the C site, but as the turret gets cleared, he'll realize that he was a little bit closer to the action than he might have originally anticipated. Corner plant coming down, fight to prevent the push out. Spike planted. T1 will be able to get away with that plant scot-free. Rossi, Enzo's not here. He can't hurt you with the Odin. You don't need to be running this. He didn't put here. So tricky. I mean, you're just hoping to snag a couple big guns, maybe if you're really lucky.
เอ็กช็อตอะ One of พี่ the biggest issues is เห็นปะ that with the Odin around the corner. เอ็กช็อต This is the ยิงแล้ว last guys you want เค to ย be ได้ปะ fighting. Ult charge too. ปืนร้อน That pit, I mean, we know how powerful it can be in a most planned setup. So it will just stay put. ที่เล่นเกิดไม่ทัน Get ready to go down the spike, especially after that เด็กโคตรโหด warning fire coming through. T1 will make their exit as they pick up yet กูเคย another เห็นเขา round เล่น win. อยู่ในร้านเกมอ่ะ And what I'm really Wow, that liking was- aboutไม่เคยเข้าไป the แตะ way เลย that เนี่ย T1 has been จะเต้นอยู่ approaching ที่ this, ไหนวะ especially Rossi. โอ้โห I mean, that's เหี้ยเต้น really มองกำ impressive แพ the ง ways อะ he's มอง using ทะลุ Utah. อะ We saw it earlier to clear กูไม่ค่อยชอบ Darion. เกม This เติร์ด time อยู่ around, he's using the snake bites to มัน buy time เปิ for ด Carpe มันแค่ to เต้น clear แล้ว that เติร์ด turret. เฉ So ย Carpe ก็มันดูไง should เฮีย probably only have to worry about one other เย็ด angle. แม่ This ไม่ is เต้น maybe เต้นเต้นอยู่ ไม่ กู มี เดินไป เต้นหลาย มัน ตัว ป่า really good, like methodical He did stuff here, the- making sure that all their bases ta- are covered. แล้วก็หลบ Even ใต้ better coming into this round. Now ใต้กล่อง you're one away from a showstopper เกมโค for ตรดี Saya อะ players. So you Oh, can yeah, put ดี that กดแบน up ในเท into ค the hands of เออ Excurate. มันโดนนานแล้วไม่อยากพิม And พ์ this is ไม่ like อยากพิมพ์จะ what's ตาย so หา cool about this comp that T1 แล้วมันใครมันทำเหี้ยโดนแบบ with their players. They're really อ๋อ playing มัน into เป็น the ทีม strength คือทีมสปอน of เซอร์ the ทีมอื่นไง individuals on this ตอนนั้น team. ที่พี่สปอนเซอร์ทุกอย่างไม่ You พิมพ์ can อย่าง funnel อื่น things around. You can switch who's opping based on where your ult cycles are and things like that. So Sure. I love the way that they maneuver this map. But now Uh, you've got the big boy ดูไม่เป็นนะ in the hands น้องมึง of อะ Bleed as well. Yeah, ตอนนั้น crazy guy อะไรวะ with that สปอนเซอร์ทุกอย่าง แหลมกับสปอนเซอร์ไอ้เหี้ย down, put it into good use. Carpe trying to creep forward. Spray continuing as Yang. ก็ยัง Able เป็น to แบบ find คน him. ดี It's gonna be เออ a drop. They're just trying ขอ to เดิน push มา up ดู into หน่อยดิ this มี zone. อะไร Ends up getting taken down. TP into the corner. Crazy guy decided to back away from that angle. He down low on HP, but now it's just Excurate and Izu. Last one standing. Excurate honed in on this position. So smoke comes in, he's trying to creep up. ที่เอ้ยแล้วเยไม่รู้ว่าอ๋อเพื่อนดูอยู่ Widely. Hold on the plant, the aftershock. And it will เพื่อนดูอยู่ครับ interrupt เพื่อนดูอยู่ it. Should have stayed อุ้ย for it. อุ้ย ก็เห็นแล้ว Doesn't. Decides to pull off. เพื่อนดูอยู่ครับ Goes for the plant once กรึ๊ดสวย Excurate puts some good ส damage วย down, but cannot get the kill. And it's a quick little pivot there from Ye around the corner to take out Izu. So first round victory coming through here from the side of Bleed. And honestly, a little bit surprised that we hadn't seen a timeout called prior to this round. But they managed to get it done on their own terms. Yeah, Game aไม่ชอบจุ๊บ lot ปะ of trust in Crazy Guy and his ability to IGL for this squad. So it's just a good scrappy fight, and they put that Odin to great use. Crazy Guy, the IGL, gonna be the one in hand with it. He gets some big kills. Yay, right there to play off of it. Let's see if Bleed can stabilize a little bit here. Still plenty หลอ of ด money. ซับโกมันเล็กกว่านี้ได้ไหมครับ T1 ได้ to ครับ go ผม deep into this buy once again. Still the showstopper, even though Saya died โอ้ยไม่มี early. ปัญหาอยู่ Rolling ละ Thunder though, Seekers แล้วพวกมึงก็ซับซะ in the นะ back pocket. กูสาดเล็กให้ละ Never know what's scary in his ult can happen, but it's gonna be tricky now as Darion, an operator, gonna be watching towards Mound. No contest. So everybody, including the Killjoy util, gonna be over towards the A site. T1 uses Toxic Screen. Try to clear a little bit of extra space. Might have cleared one of the nano swarms. อย่าดึงนานอย่าดึงนานไวบ้องหน่อย Saya, showstopper at the ready. พี่บูมรีบ Right now, though, the birth of ultimates that are available on the side of Bleed is going to be quite worrisome here for T1. มันต้องลบภาพเยแชมเบอร์ได้แล้วมันเปลี่ยนไปแล้ว Laser will go through. นิวเยรู้จักปะ That could be somewhat problematic and will get cleared out. So, ทู Izu's เยบอกทู position still going to remain a secret. Going to be leaning in towards the B site. Showstopper on the other side, opening the door to try to buy a little bit of time and a little bit of a fake here towards A. 30 seconds left. It's going to be sending it. Has everybody crowd back, but this Fake puts it them towards leh. the middle of the map. So as the strike gets ready to come through, they're Ui. actually not in a bad position at all here. Are Bleed. ยิงไม่โดนเอาตายยิงไม่โดน Down Egoist with a nice spray control. มีวามันตี Managing to find the kill, and now it's going to have to be a Yo, pivot Min back Cho over bay. towards this A site. แล้ว with ดู barely เยครับ time remaining. เยเเค้กเยแทงหน่อยเย At the box, Carpe. วิลลีคอนลูกนี้ Getting the haunt up over the top, catches one. Ye going to be taken Bye, down. Hub. Tap Oh, over the bye, door. Lily. Manages Ah. to La escape. Lord. ที่ประตูไม่เปิดโคตร Egoist ไว position. โอ้อีโก้ไม่กล้าเล่นนี่เฮียแม่งปล่อยเยตายแบบ Now a 3v3. แบบไร้เยื่อใยจัดอะ Up still in the hands here of Darion. One away from his own showstopper. If he can find the opening kill. โอ้แล้วของไม่เช็คด้วยตรงนี้โอ้แล้วยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ Izu collects. ไอ Scoops up สู the ค Odin. รับ Put it right back ไอใส down. T1. Looked like that was Pera. completely spiraling out of control for them, but they managed to find stability.
I'm seeing some like interesting things out of T1. มันน่าจะเร็วอ่ะเพื่อนยังไม่รู้มันยังไม่รู้เลย Like to absorb utility sometimes with these ไอ้เหี้ยบอท ops. แม่ง Like ฆ่าหัว know เลย that like a flash or something is coming, but they're still gonna challenge that angle. That rolling thunder comes through. Now Xcurate able to dodge it, but he's still willing to challenge. Push out. They ride the rolling thunder out. ด่านนี้มันกระดาษใช่ไหมเวทเล่นกันตังเลย Izu there quick with the TP to get over. มันก็สแปมได้ Little time remaining. And then they just set up some really good positions to just shut down. ใช่พี่จะลองเล่นบ้าง Any hope they have of that retake, so they're really on point, understanding the ยิงอยู่ movement ตายทำไงอ่ะเยี่ยม that lead ดีแล้ว is นะ trying to get away with. And gonna reiterate this, but you กูมีตัวครบอย่างสาธิต every round that's LH away from the lead here on this ควรรวม defensive side. Scarier and scarier because T1 รัดโฮป generally on this ไทยลาว map อ่ะ so good on the defender side. Sure. I mean, we've seen it.เขาคือ And we potato continue to man. echo it all the time here in Pacific. Lotus isn't a better sided map. When you play it here in Asia, at least it has been, obviously, with the recent changes, that could very well change during this season. Time will tell in that regard, but this is a very strong starting from the side of T1. And I mean, we're seeing a complete inversion of what happened on map 1. That was Bleed 5-1 in the lead. The timeout gets called going into round 7. T1 start to rally back. They managed to make it a 6-6 half. Can Bleed do the same? They still have 2 ultimates coming into this round. Egoist, though, not being able to pick up nearly as many kills off the rip here. Still lagging behind when it comes down to getting that lockdown. พี่เองทำไม Yeah, absolutely right. And only one away from a พี่เล่นไปแล้วด้วย Rossi. อดีตหนึ่งโชว์ไปแล้ว Some more problems potentially. You have the rocket from Darion, but already still able to keep the big guns in hand. Xcurate on that op once again. ไม่มีสกินโอดินเฟี้ยวๆเลยว่ะ Over the mound. ไอ้เชี่ยอีโก้ยังเซ็ตของไม่เสร็จเลยเนี่ย Over here, you do have มันไหวนะ a little bit of backup from Crazy Guy with ไหวไหม the 2 tilt. They're a little bit more focused towards B with this heavy push out towards the front of A. ไม่เพิ่งวางของเสร็จ Information for Bleed. นั่นดูวางป้อมดิ Play off of it. อะไรวะน่ะ All right, well, turret. Nano going to be cleared. Alarm bot still set up inside. ซ้อมเหรออันนี้ซ้อมเหรอมุมซ้อมมันเนี่ย Position there in the dip. ข่าวไวหรือเปล่าพี่ เหรอ See if anybody's actually working their way through that กูเพิ่ง door. เคยเห็นแม่งตั้งตรงเนี้ยไอ้เหี้ยที่แรกเลยครั้งแรกเลย Back over towards A. Carpe and Rossi moving in that direction where แล้วไง จะสงสัยในตัว they อีโก end อิน up moving forward. สงสัยในเพศกู Paranoia from Scary into a showstopper from Darian could ดู end แช up มเบอร์ being ยัง kinda strong here ตั้ง for แท็บ T1. ลึกกว่าแม่งยึดซีไปละตอนนี้ They're just waiting. I think you're exactly เรียบ right. ร้อย ไม่เอาไฟไล่วะ โดนควันไอ้เหี้ย โดนควัน ลำบากแล้วลำบากแล้ว โดนควันเรื่องนี้ ลำบากแล้วอีโก้บอก สนเลยอะ มองเหี้ยไม่เห็นเลยว่ะเพื่อน เชื่อกูด้วย สีเข้าได้นะเว้ย Going, showstopper ช่วยกูด้วย inside. เพื่อน เลยอะเจอควันลูก Sends นี้ in. โอ้ They วัน managed to ตี pull ไปโดน back. จริงด้วย It's gonna be เหี้ย fast. มาแล้วเพื่อนไม่รู้มันในไซส์มีหรือเปล่าเพื่อน Finally managed to get away scot-free. แนบใหญ่เลยดูดิกลัวใหญ่เลยกลัวใหญ่เลย Full send to your honor, see แม่ง some- โลกจัดอ่ะเอ้ย แต่มันมาจริง มันมาได้ทุกที่เลยเพื่อนกูปล่อยเลยละกันทั้งนั้นนั่นแหละ Slows them up and again, T1 Perfect. running low on time. They have to be able to get this spike เนี่ย planted. มันมาดู ถ้ามันฟังไทยรู้เรื่องมันน่าจะโกรธ พูดต่อไป Back ที of ดี water. เดี๋ยว Plant now coming down. เฮ้ยเซต้า Position tucked up into the corner. Side player just answering back with a little bit of spray, and now the เซ pin ต้า gets ไม่ invested. เคยบอก โอ้ไอ้สุ เซต้าแล้วกัน Making that first contact, tries to TP out. gets เฮีย himself อี low. สูยันแร่เล่นโคตรดีอ้าว Eventually เออ will ดี be แล้ว fun, นะ though. Scary มัน spray แค่โดน away. สแปมไม่เฉย The kill is Carpe. Tries to lurk forward. Shorty in hand. Take down any of these low. ใครเจ็บก็แทงหน่อยดิเอ้ย ไม่มีใครเจ็บ Now skirting around the side of it, though. Xcurate not ready for the double swing to come through off the backside of Darian going down. แล้วดูดควันไหม เฮ้ย ดูดควันแล้วแม่ง เฮ้ย Two. ดีไงดูดแล้วแม่งการดีเล่น เย็ดเค Rossi says, "I've got a shorty of my โคตร own." วันเลยวะ Takes โคตร the ชิล round. อ่ะ Smiles abound here on the เท่ side เลยอะ of โคตรชิลอ่ะ ได้ยินปะ as they make it 6-1. เออ And I mean, ในงานเนี่ย so quick to help each other out. Carpe some ใน great งานไม่ decision แบบ making นัว there ใช่ to drop down and catch Bleed just a little bit Chill off. อ่ะ Izu snappy with the headshot Wait, on the wait, crazy guy as he tried to push that corner. Great maneuvering too. Yeah. ไอ้คุณเดช Eventually just gets sprayed down, but อ๋อโอ้โหมันเล่นพร้อมไอ้นี่เลยมันเล่นพร้อมดีคอนเล มัน ย เล่นพอแล้วโดดลงไปเลย ไอ้เชี่ยแม่งแบบเอาเพลย์จัดเลยว่ะ Information on the positioning of ตัวได้ multiple that's guns. my goal แม่งเอาเรื่องว่ะ Three are spraying through there. Makes it a little bit easier. พี่บูมไม่ใช่บีบหรอ Watch them, and there it เชี่ย is. ไม่ขึ้นว่ะ Full force from Xcurate. แรงเกินพี่ พี่บูม45,000พี่เอาวะ But no double Yeah, ops. Weren't able to keep it คือ in แรก the กันแพง previous จัง round. รวยอ่ะ Just the Odin คุย Vandals. ไม่รู้เรื่องอะดิไง they had to get invested, but actually คนมันรวยอ่ะตาล onto the nano ถูก swarm มือ this รับ time ก่อน around. ถูกมือ DKR พี่ตัน Will get cleared out. ข้างเดียวด้วย ถุงมือเด็ก บอก And they're มือ doing เคา a น์เตอ really ร์ good วิ่ง job as เชื่ออยู่ T1 ปัญญา burning พ่อ out. ไงปัญญาอ่อน อ้าวโดนเลยไอ้ปัญญาอ่อน On these retakes, ให้ผ่านเหงื่อ DKR isn't มา a lot left. อ้าวแล้วโอ้โหนึกว่าพีคไอ้ Once สัตว์ again, Scary,
เหมือนในนิกอะDKR ไปลีกเวียดนามอันเดียวกันข่าวไหนก็บอกข่าวไหนเนี่ย TikTok ดู TikTok จนหลอดเลยเหรอ โอ้มาอีกแล้วอีโก้บอกช่วยกูด้วยเพื่อนกูโดนจี้รัว ซีอีกแล้วอ่ะ ๆกูโดนจี้อีกแล้วแล้วพอกูแตกแชทก็ด่ากูแล้วพอกูไปอ่านกูก็จิตตกครบเลย แปลกก็วะแปลกว่าป๊อปอ่ะไอ้เหี้ยแทบไอ้เหี้ยแปดแรงใจเลยเมื่อกี้ ทำไมเย่มันเย่มันโจ๊กไม่ได้ไอ้เหี้ย ป๊อปหลบแทบไม่ทันเลย จีแล้ว นี่เป็นคุณปู่ ไอ้เหี้ย คุณปู่หลบ อย่า ได้ ลืมกดเรียกพ่อกูมาหลบยังหลบได้เลยมั้งนะ You can see the confidence they have knowing it is ไม่มันแฟนเอาไม่รู้ว่าตัว ไอ้ยี่พี่สายทิพย์หลบยังหลบได้ เฮ้ย มันก็ต้องป๊อปตัวมึงนั่นน่ะ เกินไปสายทิพย์หลบได้อะ อย่าสงสัยในเพจกูดิเวเยบอกเอาไหม No problem. And again, it's everybody's really kind of on the same page, especially on this map. But ยากูอยู่ไหน throughout most of the day, they've done แล้วน้อง ตอนนี้กำลังข้ามมองสร้างไปก่อนไง playing off of each other. With you till Gary maybe got one. He took down Carpet. แต่เมื่อกี้แม่งหลอกเด็กจริงว่ะ ไม่มีคอมแบบให้เย่ไปเล่น2ด้วยเร็วลงแชมเบอร์ไม่ได้หรอ Consolation prize เอ็ in ก the ซ์เพรส back ยัง end. เล่นเลย I mean, ไม่เล่นแชมเบอร์วะ really nice turn on the flash. สกายไหม But ultimately, ข้าม it's แบบ the spray down is, I mean, it's not that impressive. No, it's not เมื่อ hard. กี้แม่ง He held him on. เอาคนไฟพาวเวอร์แบบโอ้เป้าแม่นๆกด โอ้ยเฮียแรงไปว่ะอ่านแต่ละไปแล้วปิดก่อน The strength right now of T1. And the quick pivots and somehow just ถ้าตัว30 ล้านเลยนะเย่ เหี้ยดูแฟตไม่มี30 บาทเลยเหี้ย out of just absolutely nothing. Yeah. แชทบอกเก่งมากมั้งไอ้อ้วนไปเล่นเองดิโอ้โห ไหนไว้ใจวะ โอ้ พี่กูกำลังนอนอยู่ที่ Right กู back into โดน the opposite โดน spirit after สื่อ his เฉย ult. ปล่อยเย่ Eco อยากเห็นเลยว่า to have that ult in cycle. อ้วนไหนเนี่ย Save a little bit of extra cash. ว่าไม่น่ามี Really give yourself ไม่รู้ว่ะ an ลอยๆมาว่ะ opportunity to go pretty deep into this without having to worry Maybe about not. eco round even potentially. I mean, obviously they're playing really well, but let's say กูแบนไปละ he's able to string a couple แม่ง rounds. ไม่รอดหรอก พี่ แสดงความคิดเห็นต่ำๆอย่างงี้ไอ้เฮีย ขุนมีเหี้ย เกี่ยวกับที่ต่ำๆ แช เนี่ย ทแชทแม่งไหลเร็วด้วย ไหลแล้ว Use it แล้ for วซีบอกโดนอีกแล้วมันมีอะไรรอน่ะตันมัน ไอ้ปอมไปหายไปไหนอีกแล้วอีโก้โอ้ยอีโก้บอกไปแล้วไปเอ้ยยังอยู่ ใส่เยอะ อีโก้บอกชิลไอ้เฮียคิดว่ากูหมูหัวไอ้สัตว์อีโก้บอกเห็นกูติ่มทิมกูจังไอ้สัตว์ได้นะ มีของอยู่มาปกติเลยเทครับสตันอยู่มา Especially stop this Unfed. guy from playing Weird, forward huh? in sight. ปุ๊บกดนี่อยู่นี่ว้ายล่วงแล้วเดินตามไปหน้ามาได้ไงไม่ใช่มาได้ไง Invested. This game is over Fast enough and now มันจะมีป้อม able to make ไม่ใช่หรอ this one work. ป้อมมาพังเราไหนวะแล้วแฟนออกมาครับโคตร Flash in, extra turning away. เอ้า ว้าย แม่งเดินมาจุ่ม He just has เฮ้ย no idea. เฮ้ยแม่งเดินมากลุ่มไอ้จุ่ม เอลเดโบโดนเอสเกต มันดับเนี่ย เสียงมันดังเว้ยในฮอ หูฟังมันมีปัญหาไงเย่มันไม่เกี่ยววะ Hello, in the เสียง night. ในฮอมันดัง The onslaught กูรู้แล้วทำไม continues. มันพอดนานเนี่ยหูฟัง It's มีปั just ญหาไปเย่มัน unbelievable the ไม่ way หันเลย that นะ they're working this map. I mean, Izu, brilliant Oh, patience talo. once ไม่ again. แล้วของมันหายไปไหน Saw it a little โฟ bit กัส on เกิน Breeze ไอ้ on the เหี้ย York. โฟกัสขั้นไหนเนี่ย เนี่ยไอ้เหี้ยไอ้โก้แม่ง Take his time. อ๋อมันโดนไอ้นี่เปล่ามันโดนหูบอดเปล่า ไม่ใช่อันนั้นมันแล้วอันนั้นมันไอ้นี่ไอ้ไอ้คนเดียวหรอ เออสู้ๆไอ้เย่ Mentally accounted for โอ้ by หนัก Bleed จัด and เลยวะ โอ้ Learn พวก ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ Time ตัดที่มือ comes. แท สร้าง น มองข้ามไปก่อนเว้ย No more for the rest of ถึ this งมือ game. หลังที่เดี๋ยวเราโค้บอก แท็กเอาใหม่เหรอ ให้แท็กเอาใหม่นะ ไม่เอาเลยไอ้เหี้ย One Ow. tick. งานเนี้ย ตัดเทสอย่างนี้ได้ไหมเข้าแคร์รอได้เปล่า A desperate, ไม่ได้พี่ เอาดี necessary gamble ได้แต่ว่า being แบบ rolled right ว่า now here by the coaching Wow. staff. But after this, Wow. you know, you're just passing them off, hoping for the best. No doubt. It's โอ้ but it's definitely a team. ดี A นะ lot แบบ of นี้ไม่มีเทค experience คอ here. ร์ Yes, they had to qualify through เชี่ยมอฟฟอกเกอร์ quite a few เขา times. แชมป์โลกนั้นน่ะนี่น่าดูเฉยๆใช่ดิครับผมปากดีทำไม That's like I'm not even สนุกด้วยทำไมเหรอ like literally มึง winning เก็บแทนมันหรือเปล่า international ล่ะ events. Scary, right? ถ้าคำพูดกูทะลักจิตใจมึงก็ดีใจด้วยแล้วกัน เฮ้ยพี่ใจหลุดพี่ เอ้ยจะปะทะไปหมดเลยอ่ะ ไม่ได้เลยพร้อมติดตลอด มาดิเหี้ยกูแอสเซนเดนต์ไอ้เหี้ยมาดิ Solid on มันใกล้แชมป์โลก Breeze, but this is T1's map. This is where they want to hang.
ปากกับพูดไปครับมีใจกับพูดมา assuming that it's similar to ไม่เป็นไรยังคัมแบ็กได้อยู่ยังคัมแบ็กได้อยู่ two of the ones where you really don't want to face off against these guys ไม่เป็นไรมันมีทีมเลยกูมีปากพูดเจ้ากันไงกูแฟร์ปะ แฟร์มากครับ มีดาบด้วยเอาป่ะ อุ้ยโดนบอดแล้วโดนหมาโอตายเล่นยังไงโอ้ยโดนเนตโอ้ตายโดนหมาอีกตัวตายอุ้ยรอดสู้ไม่ได้ว่ะนายเอ แล้วก็ สักปะครับได้ไปดูคอนเตอร์ ดันบุกเว้ยดันบุก มีอะไรเข้าไหมไซส์ อุ้ยเคซี่ ไอ้เฮียแม่งเครซี่จัด เดซี่ หลังตุ๋ยแล้วหลังตุ๋ยแล้วอีสูอีสูนี่แม่งดูดีจังเลยวะ อีสุอีใสเลยอ่ะ แม่งดูดีจริงวันนี้ แล้วก็หันมาดูหลังวะ ไม่มีใครดูหลังมาแล้วทุเรศมาแล้ว เลย แล้วก็แบะ แล้วเควิน โอ้จีจี It's so impressive the confidence that T1 can roll with. I mean, obviously when you're up งั้ by นกู this ด่า much, ได้ใช่ไหมด่าได้มึงมีมือแต่กูมีดาบกูฟันมึงได้เหมือนกัน เกมรับไหลลื่นตีตื้น1-13 Attack when you can try to, you know, push stuff that maybe your opponent isn't ตาย necessarily ไฮ expecting. You know you ไฮสื่อไอ้สาย กระแทกฟาร์มเราดิฟ you know put them on the back foot. And you expect them to maybe try เอ้ย to ต้องใช้นะแต่ต้องใช้นะในกรุ๊ปเตะนี่ต้องใช้ปะ just lost 2 players on A side. ไม่ต้องดีกว่า ฟาร์มเราดิฟ ใช่ไหมต้องใช้ The pedal to the metal. ตายละไอ้เหี้ยตายละ สแตม อุ้ยเจ็บนะ เหี้ยวิ่งไปวิ่งมาจะตาย เลย ใส่บนใส่ล่างไม่ใช่ไม่ใช่หรอ โอ้ เยอะว่าแต่เย็นเอาเย็นไปแล้วว่ะ ตีเลยมาดิ ตีสวย เอาไม่ได้ยิงโอ้โหเนี่ย ตีแล้วหลบ มันโดนหมากัดเลยจะให้เดินไปหรอ เดี๋ยวยิงเลย เดินไปดูว่าโดนเหี้ยบวกมึนนะยิง Play off of that rolling thunder. I ห think น้า this ดำ guy ไงเหี้ย probably wishes he had that one back. เหี้ยเอทำเสียงขนาดนั้น Scary. He's not going over the rotation quite just yet. โอ้ยอะไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ พี่ทีมพี่ใจเย็นพี่ โดนไม่ดีโง่ เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยฉุนเลย กัญชาปอนะครับชื่ออะไรนะเฮียกฎพรครับกฎพรชื่อเฟซนะ ไม่ได้ว่าทีมบีดนะกูว่าเฮียบูมอ่ะ อะไรกูนิดเดียวมึง3,000นิก3,000 แล้วเพื่อนกันด้วยดิ แฟนอยู่ลำ2เจอกัน ไม่ได้ด่าทีนะผมด่าบูมนะโง่ โอ้ โอ้ยมาแล้วเนี่ยแกลี่มาแล้วเนี่ย นิก3,000 มาแล้ว บูมก็ใกล้เคียงนี่เลยนะ Still have to push things out to bleed their second round win. And I don't know Twitter ลงจวกนะ X at the beginning of this round. Like จวกนะ X จวก Darion steps ahead of where the snake bite falls. ไม่ก็มีแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เสียอยู่ดิพี่ And แต่ตอนนี้เสียอยู่นะ just got shut down immediately. Like he โดนนะ pulls บ้านเบิร์นไฟไหม้นะ I'm gonna try to trick him a little bit as they're trying to cut back behind their แก toxic เลี้ยว screen. ให้ See if I can, you know, catch him sleeping a little bit. But T1 reacts to it really nicely. มันไม่มีช็อตตี้เหรอ Somehow, some ไอ้ way. เหี้ยแม่งยังชนบัตรชนมืออยู่เลยวะ You can tell his แม่งยังสู้อยู่เลยวะ อะไรอ่ะ they expected. Oh, he's going to be at the ปัด side. แบกได้ พี่นี้เป็นไรพี่ เป็นไรอ่ะไอ้ทรงนี้แค้นนะนะทรงนี้แค้นนะปล่อยกูลงคนเดียวทรงนี้แค้นนะ เท่าไหร่วันนี้ด้วยเท่าไหร่ มันไม่ได้ลง วันนี้พักก่อนเปล่า มันไม่กล้าลงแล้ว มันให้ตามแต่ไม่ไป ไม่พี่นี้อยากจวดปะเซต้าพูดจริง Really powerful. อ่ะแล้ว Execute utility available for ตอนนั้นเป็น T1 ใครลั่น to get the job done. RQ ไม่เซต้า RQ วันเนี้ยต่อเลยเซต้า RQ เป็นใครเอาให้วันนี้ แต่เซต้าได้แต่คู่2แม่งไอ้นี่ไปหน่อยวะ สูสี ลุ้นหน่อยวะ ได้คู่ A little bit. เสียวอยู่ Reset. เซต้าคู่3ไม่ตา ไม่ใช่ Type อ๋อ position. คู่ เซ สุด ตี ท้าย คู่2เซตีคู่2ใช่เซต้าคู่3เซต้าพี่นิกเอาเลย เจนจีนี่ใครวะ อุ้ย15 ถ้าเจน GR คิวนี่คือเจน G คอนเฟิร์มอ่ะ Really helping พี่นิกเอาคืน mentally. พี่เด็ดเหรอเจนจีอ่ะ พี่ฟังผมนะเว้ยพี่นิกเอาคืนเว้ยพี่ต้องกล้านะเวลาที่คนอื่นกลัวไซเบียร์ over here. โอ้เยี่ยลมละลายอ่ะ กูว่าฆ่าตัวตาย เฮ้ย93จริงว่ะ มันด่านบุกพี่นิก อยากพลาดแล้วมันไหนอ่ะ แล้ว
ถ้ากูไปแคมป์เมื่อไหร่นะกูเอายาแก้ไอ้เหี้ยยาถ่ายแก้เฮียเดี๋ยวกูเข้าเรียนบอกอยู่ว่าเจอกูเลน่าไม่พังไงเฮีย มันไม่ไอ้นั่นมันขึ้นบินไปแล้ว เฮียเทียนกับเทียนเดียวกันไม่ถาม มันขึ้นบินไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วเมื่อวานอ่ะ ไอ้เหี้ย ยาดแล้ว ใส่ไปไม่ได้โคตรโอ้มึงไงฉันใส่ห้าเฮ้ยมีโคตรดุอ่ะดูดิใส่ห้า ไม่ตอนนั้นกูบอก ถามจริง ไอ้ยี่ทีมาพูดกูไม่ให้ใส่แล้ว กูด้วยสู้ใส่ห้า ไม่ใช่มึงเรียงไทม์ไลน์ดิควายไอทีมันเข้ามาบอกก่อนสติมึงดีปะเนี่ยไอ้เหี้ย มันไม่เกี่ยวเรียงไทม์ไลน์กูถามมึงใส่เท่าไหร่ใส่ห้า ก็ตอนนั้นมันไอ้ยี่ทีมันยังไม่พูดไงมันเลยต้องเรียงไทม์ไลน์ไอ้โง่ ก็ห้าไปแล้วไงก็กูก็เลยบอกใส่ห้ากูก็เลยใส่สามบ้าง ก็นั่นแหละ เอาสารพี่หนิงไปเฮียโดนหลอกจัด แล้วกูเซิร์ฟอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยเขาป่าเลย ฝากจนหลอนก็ ไอ้เหี้ยคุยตอนประมาณบ่ายอะบ่ายครึ่งอะแข่ง3 ทุ่มพวกใส่เลยไอ้เหี้ยแม่โคตรแบบ คนเดียวอ่ะ โคตรลุยสวนน่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวตั้ง100 วันพันปีไม่เคยใส่เหี้ยแล้วมาใส่ตอนแผนนี้ โดนจับ ไอ้ เลี้ เหี้ย ยวไปดิ แม่งเหมือนเป็นบาดทะยักอะไอ้เหี้ย แล้วโดนโยรูฟ็อกไปดิโยรูฟ็อกเอาจัด ไอ้ฟ็อกกิ้งอะกูเดินไปเยี่ยวเลยไอ้เหี้ยลุกไปเยี่ยวเลย ไอ้เหี้ยบอกโคตรเล่งโคตรแซ่บอะ โอ้กูเดินออกไปเยี่ยวเดี๋ยวนั้นเลย มันฟังวะ ช็อตไหนอะ แล้วไม่ยิ้มกุ้มกิ่มเลยนะยิงไม่โดนแม่นี่ไม่ยิ้มได้ Waiting for his teammates to go for this rotation, but look at the lurk now from Scary. Outside C. Should have heard them cutting through connector. เอ้า Can he find the time พี่กอล์ฟโดน that impact แขวน once more? อ่ะ มีคนแขวนด้วยหรอ โอ้โดนยับเลยอะ โดนเยอะอยู่ Tap on the spike. He after โอ้ยไอ้เหี้ยก๊อฟไอ้เหี้ยก๊อฟมันเล่น แข่ง ดี เมื่อวานมาแขวนเป็นตัวเฮีย ไอ้ก๊อฟมันง่วงเลยไอ้เหี้ยเมื่อวานอะอุ้ย ว้าย ปืนแรงจัง เอาคัมแบ็กนะ โดนเยไปดิ คัมแบ็กนะ Finds himself a kill. Paranoia crashing across. Extra แล้ว down เลือด to 24 HP. แล้วเอ็กคูเลตเต็ด เอาเฮ้ยแล้วอีกคนนึงไปไหนอะมาช่วยดิ พูดแล้ว Tries to get him, manages to get it done. โอ้โหเฮีย โอ้ยเฮีย เฮียคาเฟ่มันเดือดจังวะ เรียบร้อย Gets the finish. ติด 2-0 In regards to pistols, 2-2 in the Stop. series. Now the good round wins. Tremendous patience here. จ้าหน่อยนี่แกมึงเปล่า Everybody on the same page. Able to strike a initial hit, set themselves one player หลุด ahead. ไปแล้วนะช่วยด้วย That's great. Only a couple bullets left. ขอบคุณครับครับขอบคุณครับ Darn good use. Runs out, catches Ye. เครื่องหมาย Peeking a สี่ little เหลี่ย bit. มต้องเลือก Find ห that มู่เครื่ kill. องหมาย That's สี่ Gary's เห quick ลี่ย to ม trade ต้อง for เครื่ me. อง We saw หมาย earlier. สี่เหลี่ยม Very, very good with those goes. เอ้ย Full ถา stinger มนิก send. ผีพนันทีว่าที่อยู่ตรงอก Investment here ใจ from หรือ Cyclades. ป They อด absolutely ถามนิกผีพนันทีว่าที่อยู่ต้องอกใจหรือปอด เอาดิ เอาดิ ยังไง อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ไม่ยังรู้ว่าทันทีแม่งกูไม่เคยใส่คู่ ทีมขยะ อะไรอ่ะ ทีมขยะพอนำแล้วโยนแอคเหมือนแชมป์เวิลด์ทำลายความเชื่อใจแฟนๆหัวเราะไม่สำนึกอีกใครจะเชื่อใจมึงอีกทำแบบนี้อันนี้มึงอยู่มึงพวกเดียวกับไอ้นิกแก้เลยสัตว์เนี่ยแม่งพวกเดียวกับไอ้นิกเว้ย ไอ้มึงใส่มึงถามมันนี่ใส่สามหรือเท่าไหร่ แล้วถามไปถึงไปถึงกูเหรอ มึงก็โดนดิจ้ะ ทีมกูไม่มีแฟนคลับโง่ๆเหมือนมึงไอ้ควาย โอ้ย Carpe. He's been pivotal in these early rounds. Long day. พวกเดียวกับไอ้นิกนะอันเนี้ย In these early rounds to set the pace for หนุ่ย Team แบ One. นไหมอ่ะ หนุ่ยแบนทำไมอ่ะ เดี๋ยวปลด Now while they're floating around in extra, it didn't even need it. ว่ายดีไก่กูอีก Everybody else just dropped เอา it. ไอ้ไก่พี่นิก กูนั่งอยู่ เอา เนี่ย พี่นิกพี่ ปลดแล้วปลดแล้วปลดแล้ว Bulldogs and a vandal for ไอ้ดี Carpe. ไก่นี่ก่อน Guardians and Bulldogs for bleed as they ถ้าปลาก went ระเบ into น this อ่ะ thing ใช่ well. แต่ถ้าไม่ถ้ากลัวนะ แล้วพี่จะบอกเขาทำไม ทีมเวิร์กเฮ้ยเย่ เฮ้ย1-0ลิเวอร์เหรอ น่าจะเย่เฮ่นะ เหี้ยลิเวอร์ Again, I mean, a really heavy เอา stack ไอ้น้อยโดนแล้วนะ from Team One. มันนัวมึงอ่ะ Aggression over towards C. แม่มึง They're really บอกแค่ ใจเย็นรัดโฮปใจเย็น one and done positions. เฮ้ยอย่าด่าผมแค่แท็ก มึงแก้ แล้ว ตัวนะไอสัตว์ไม่ใช่ไหมให้มาใส่หาประตูเพิ่ม เออ See,
ไอ้เหี้ยนี่อันแบนให้เสือกใส่เขาด้วย นักเลงที่ฝ่าย ไอ้เหี้ยเอาแม่งออกจากช่องก่อน เอาเอ็มไปแบนใครน่ะ มันใส่ผมหน่วงก็เลยใส่มันซะเจ็บจุงเบย เฮ้ยเราป้อมดีป้อมดีโอ้โหป้อมนี่อะไรอ่ะป้อมอะไรอ่ะ สแกลี่เรียบร้อยเอาเดี๋ยวมืดเจอมืดเอ้ามึงตันใครอ่ะตันเคที่กายโคตรดีเนี่ยเคที่กายตันโคตรดีเลยเฮ้ยตาย ไม่ตาย รอด ดาบมาด่ากับกูป่ะไม่ใช่ถือดาบแล้วทำปากดีนี่ เย้เฮ้ยแม่งโคตรแบบโปรจัดอ่ะ แม่ถอดดาบปล่อยกูบ้า เหี้ยมึงกับกูต่างกันแค่เครื่องแบบ ไอ้เหี้ย ลามันมาเลย มึงกับกูต่างกันแค่เสื้อผ้าน่ะ แม่งได้ว่ะ ไอ้เหี้ยดิ มี ถอด เกง ไหม ใจพี่บูมด้วยเหรอ ตัวนี้ซื้อมือว่ะ ใช่เหรอมันพิมพ์บอก นี่ดูดิ นี่มึงเกรงใจแล้วเหรอ พี่ต้องกิน ใจแล้วจังหวะเนี้ย ก็ได้อยู่ ก็คนได้ มึงเกรงใจอยู่ ได้ไอ้เหี้ย โอ้ย กูใส่มึงได้เพราะกูอยู่ BTS ไงไอ้เหี้ยกูมีปากมึงแค่พูดไปสู้เลยกันแหละ โคตรหนัว คนในเทสตอนนี้ถ้าติดก่อนล้างมึงว่าใครตายคนแรก กูรอด ทำไมพี่รอด ทำไมมึงรอดอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ยพี่รอดนะแคนเซิลหรอ นะติดก่อนล้างปุ๊บ รอดไปก่อน อ้าวไอ้เหี้ยไรเหตุผลจัด แล้วทำไมในแชทว่ากูตายอ่ะ หมูหน่อยบุกขึ้นหน่อยเหมือนหมูหมัก เพราะว่าพี่คือเสบียงไงพี่นิก โอ้โห ใครก็อยากกินหมู ใครตายคนแรกเหรอไอเนี้ยกูว่าให้เหี้ยนี้กันแหละไอเหี้ยมันหิวไงไอสัตว์มึงดูตัวมันดิ เดี๋ยวหิวเดี๋ยวง่วงไอ้เหี้ย แต่มันจะรอดก็ตรงที่มันหลับไงมันเก็บพลังงาน มันไม่ใช้พลังงาน กูให้ตายคนแรกไอ้ล่ำก็ไม่แดก เอาเกียร์อะไรกันแล้ว ไอ้ลำพร้อมไม่แดกหมู อะไรนะ เอาไอ้ลำพร้อมไม่แดกหมู ไอ้ลำรอดเหรอเอาไอ้ลำตาย เอา ไอ้ลำตายเพราะไม่แดกหมู คนอื่นรอดเพราะกินหมู เอากูกดลบเพราะความกดผิดครับอันนี้ไม่จริงนะอันนี้แจ้งความเท็จนะไม่จริงนะพวกมึงก่อซับทั้งหมดแล้วนะ ได้พิมพ์บิสมิลลาห์ Damage dealt. บิสมิลลาห์แปลว่าอะไรวะบิสมิลลาห์ มันคำของแบบว่าพวกอิสลาม บิสมิลลาห์ เวลาก่อนกินข้าว เจี๊ย มันแบบว่ามันเหมือนเขาเรียกอะไรพูดแล้วก่อนกิน ทา ข้าน ว แล้วนะครับ เหมือนกันทานแล้วนะครับอะไรอย่างนั้นนะ ใช่เหรอ แต่ว่าแบบ เหมือนญี่ปุ่นเลยเนี่ย ญี่ปุ่นมันอิตาลีกิมาอย่างเงี้ย ใช่ไม่เก่งไปลองดูบางโตดิบางโตอ่ะพูดตลอด ไป เล ดู ย ไปดูที่พี่วัดสอนป่ะอีลาสมาเอริดอยเฮียนะ เหมือน กำลั กั ง น ปีใส่หมูอะไรดี ใช่เหรอมันแปลว่าอย่างนั้นเหรอ อีลาสมาเอริดอยเคยฟังป่ะ แพ็คเอ็กซ์ต้า เนี่ยไอ้นี่นะเนี่ยร้องเรียนนะไม่เกี่ยว ไป นะ แล้วเนี่ยมันคัมแบ็กแล้วไอ้เหี้ยรวยแล้วพี่นิกไม่ลง For the ult of his own, and hope โอ้ man. โห Not giving their side player ดู not เยดิ having the opportunity to reply โอ้ and ไม่เย fire. เฮจัดอ่ะ อันนี้บนนั้นลาวเหรอ Puts a lot of ไม่ใช่ pressure นี่ here. ไอ้เหี้ยมันนี่มันชนะปืนพกมา Does ปะ have 5 headhunter bullets. ที่มันแพ้ปืนพกแล้ว ไม่ มัน กิน ก็ แพ้ปืนเหมือนรอบนึงนี่ อ๋อเฮ้ยเหมียวรออยู่ Possible. อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วยื่นคันที่เป็นเอ็กคูเลต Bobby Oi! Sterling, there's one. โอ้โหอะไรที่นั่นเจ็บด้วยไอ้สัตว์เกือบแล้วมึง อุ้ย I เฮียเขา thought เป็ it น was บง going to นะ happen, but ไอ้เก่ามัน we เลย put him down. Bleed keeping themselves in this one. Now up to 5. นานแล้วไงมันหมด ก่อนดีแป๊บนึงเดี๋ยวเติมมาแป๊บนึง เฮียนั่งรอมา4-5 ชั่วโมง นิดแล้วมั้งไอ้เหี้ยรีเฟก นานจริงนี่นิดนึงโอเวอร์โดสแล้วอ่ะแบบแรกมันก็ให้เยอะแล้วไม่ใช่หรอโอเวอร์โดสจัดแล้ว อยู่ในใจ ตัดเหลือคนเดียวมันเอาหมดเลยมั้ง Rolling Thunder though, poor crazy 3-1 guy. ก็คัดนะ Seekers as well. โอเวอร์ไทม์อ่ะ So a lot of ability to clear space here for the lead. Trying to push towards C immediately. Rossi shifting over from Waterfall. ถูกบอมนะอย่างนี้ถูกบอมนะ Waiting ไอ้ there. เหี้ยเดยองยิงอยู่5 The orb. None coming หมู from ไม่ขาด T1. ละหมาดไม่เค See ย how ไล่ they want to ลัม navigate นี่ this. This looks like Rolling Thunder on อันนี้ก็จริงนะ Rolling Thunder into a quick entry, but it's far enough. บอก Gets หู the ไม่ขาด push ละ back บาด there ไม่เคย briefly ไปลัม on นี่ the Izu. เอา
อุ้ยนี่ไงดูปืนเยี่ยนี่ดิอ่ะ วางรถสแปมเลย เอ้าคือไงวะคืออะไรวะ เอ้า เอาเราได้ไงอ่ะ เราได้แต่ก็ตายกลายเป็นได้ ซ้าย ยังเหลือคาเฟ่อยู่ สโมกเป็นรูคือไม่รู้เรื่องรู้ราวเฮียเลยเหรอสโมกตัวเองด้วยนะหมายถึงทีมตัวเองอะ โอ้ ได้อยู่ โพสแพนป้านี่โพสแพนเหลืออะไร เหลือไฟ2 ลูกไหม ไฟหมดแล้วปะไม่เห็นไฟ ไฟน่าจะมีไลน์อัพปะ ไฟ2 ลูก แล้ว เอาทำไมเปิด2 อันเลยอ๋อเดี๋ยวมันยิง เอ้า ตายเลย ฮะ ไฟแรง มันไฟเย็นหรือเปล่าไอ้คนอย่างฉัน อะไร ทำแบ็กแล้วเนี่ยพี่นิก ทำแบ็กว่าพี่นิกนี่ถ่ายตอนนี้เลย เทคนิคเขาพอสนะ ต่ออยู่กำลัง พออะไรไม่ทันแล้วพี่ถ้าพี่ใส่ตอน93นะ ผมบอกพี่นะ92แล้ว ซ้ำ คูณ 10อ่ะเด็ก เธอเสียงดังเธอ ไอ้ยหมดไปแล้วดิเพื่อนน้อง พี่นิกเชื่อผมเซต้า เมื่อวานมันทำให้หนักเลยเหรอ มันใจจัดเลยเมื่อวานอะ เซต้าไม่ทำให้ผิดห ไว้ วังเลย ไว้ใจน้องจัดอะ เอลิสตรงกลางกูลุกไปอาบน้ำทั้งชุดเนี่ย แรงฟรีเลยไม่ได้ เชยลีตรงกลางไอ้เหี้ยฟอกไงสัตว์10 กว่านัดวะ10น่าจะ10อะกูนับอยู่อะไม่โดนสักนัดเลย Carpe kind of overstepped his ตาม bounds. ทำดีเลยใช่ไหมพี่ They ไม่กด remember. ตามนะ They remember. Jump forward, actually covering fire there from Rossi coming up with the เอาแล้วโดนอย่างนี้เฉย โอ้โดน ไม่ใส่ไปยัง still ไง committed into this one. เอ้า These kills. พี่นิกใส่ยัง That's a weapon recovery. He's picking the Phantom. โดนวินอะไรเนี่ยพี่ Side. Below. ไม่แพ้ อะไรนิก Rossi taken out. Place guy. ไม่มีอยู่แล้ว Trying to go for the ไม่ stop. มีแพ้หรอกพี่ ไม่ โอ้ยแพ้ได้ไง ไม่มีเจ็บแสบไม่มีพานไม่มี ไม่มีแพ้ มานั่งด่าหรอก ไม่มีแพ้ ไม่มีมานั่งด่าอยู่แล้วครับ บ้าไปเลยเหี้ย พี่นิก ไอ้เหี้ยหมู ไหว ข้าง นะพี่ หมูข้าง It's hard อ่ะ to imagine, but T1. สะใจเลย ไม่ พี่ อยู่มาลงที่บูมอ่ะดิ เออ มันแขนไงเหี้ย Previously, they had some เออวิดอะไรงง and they lose a couple players on the entry to just great reactions from อะ T1. ไรอ่ะทรง Commit the อันแรกสุกร lockdown. นอนหงาย They're just expecting them to play right back up, moving ahead of that smoke, just Getting ready for the push out. He knows, okay, they're going to push in. They know that they have the stun. I have to be covering fire. Izu, the stun expires. มันได้ยินเสียงใครวะเพราะมัน Shot ไม่ in. ไม่ เกมมาคาราโอเกะ Sliding an ไอ้ A ที่ main จบ on วันนี้ three. เล่นไทยเพลงต่อปะเฮ้ย ไม่ชอบเหรอชอบเหรอ จัด วางเหรออยากวางเหรอ เฮียไปเปิดยูทูบฟังมาได้มั้ง วิเช็คไหม Swing outside. แล้วเราไม่พีออกมา โอ้เว้นก่อนครับ Rocket going Ooh. in, doesn't find the โดน kill. ป่ะ Looks like โอ้ โอ้ย on the โอ้ carpet. แม่งไฟไฮจัดเลยเฮีย Slid over to the left. ไม่ติดเพราะว่า Tower อุ้มห will be มู felled. The pit will drop. ไม่เป็นไร C does เอาใหม่กัน become นะ a solid option ไม่ here มี for แล้วเกม Bleed. หน้าต้องแมตช์หน้าวะ Okay, Bleed recognizes Carpe's position. They're going to clear it with อ the อนโดนแฟ nano. ด A toxic screen gives Carpe just ไอ้ enough ที่นี่ room รู้ to ปะเนี่ย make ว่า it ไอ้สัตว์นี่ว้ามันอะ towards mid. สัตว์เลย เย่เดโบโดนตัวไหนมา เหี้ย ตอน ยุคไหนเนี่ย Maybe consider rubble or he wants to try to มันมีแท็บ intercept. ยุคหลังนี่ไม่เห็น โดน ไม่ ตาย Spotting Doon everything. tua. The gun barrel. โด No, น doesn't เอา matter. ผู้ Managed ห to ญิง freeze the guy ใส่ instead. เข้าไป แล้วโดนอีกตัวไม่เช็ค จะได้รู้ว่าเธอคือคนที่ จะ ใส่ ลองตัวอยู่ ไข่ จี We're Doon swing tama. forward in towards the site, but Carpe แล้วมาดักแล้ว ระวังตัวไหม swing in, waiting on the cross. Not gonna connect. ตระ This is the มีรีคอน opportunity. ด้วย ไอ้สแกลลี่บอกกูไม่เจอใครสักทีวะ On the site here for Bleed. กูมารอนานแล้วนะ รอพวกมึงมานานเกิน Few options here in his back pocket. มีคอมมูนิเคตว่ะช็อตเนี้ย Maybe clear a little bit of space, get some info. On the prowler,ฝั่ง both นู้น there. แยกกันเล่น One ด้วย snake มา bite ดิ for Rossi. Not really in a position to try to รถบัง utilize that เบียดได้หนึ่ง Again, อุ้ย Scary ว้า high. ว He just pushes up, managing to find one. Now Scary. ว้าว โอ้แล้วรู้แล้ว Towards throw. โอ้แล้วไม่ แกลลี่ ไม่รอด ยากจัด โอ้ เหี้ย น่าจะยากว่ะ Just วาง taking ไม่ two. ค่อยจวด Fire coming out. The double เปิด swing. ไอ้ยวางเปิด Do มัน it. ขึ้นไปเฮเว่นไง Carpe will แต่ get มัน the พิษ last มันพิษ kill เบร as ก the อะ spike diffuse comes โอ้ in. จีจีว่ะเฮ้ย And T1 คาเฟ่แม่งโคตรบ้าเลย will close out their opening ไปโดน series แมปแรกไง over เหี้ย Bleed 2-0. แล้วมันกันหนาวเหน็บ May have been a long time
ก่อนจากกันนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนะฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ